Ngaˬ hui chi teˇ shiˉ ngaˬ hui yaˇ nehˬ coˇ caˇ ve suhˍ iˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ awˬ vuiˬ yuˬ leh sheh k'ai kuiˬ a suhˍ suhˍ hk'aw lo gaˬ la leh bon lawˬ la ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ g'aˇ le le laꞈ k'awꞈ caˉ laˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui online hk'oˆ te leh nyi leh ngaˬ hui geh teˇ geh bon lonˉ k'oˍ pui chehˇ ve ngaˬ hui bon yaˇ shiˉ yaˇ awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui bon lonˉ k'oˍ pui maˇ taˍ k'ai sheˍ htaˇ ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ k'a chiˇ mvuh tuˬ ve yoˬ le. Awˉ lawˉ peuˇ teˇ pfuhꞈ ကိုယ်တော်ရှိနေတယ် k'oˆ ve liꞈ hkawehˉ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh k'a gaˇ le. Ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, tuꞈ hkanˍ tuˬ hpehꞈ bawˬ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ teˇ hpaˍ g'a hpuˇ puiˉ a le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, ngaˬ hui Jawˇmawˇ G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui awˬ paˇ lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ taˍ laˇ ve k'oˆ ve liꞈ hkawehˉ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui tu g'a ve yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ teˇ geh tu leh G'uiˬsha htaꞈ k'a chiˇ mvuh piˇ a veuˬ le. စုံစမ်းခြင်းတွေကို ရင်ဆိုင်ရလေ အခက်အခဲပြဿနာများ ကြုံတွေ့လေလေ အရာရာကို ပိုင်သာသူ ကိုယ်တော်ရှိနေတယ်။ ခံစားရဒုက္ခတွေအတွက် သူဖြေရှင်းခဲ့ တစ်ယောက်တည်းထီးကျန်ပြီး အဖော်မဲ့လို့ အားငယ်နေပြီလားလေ ချစ်ခြင်းမေတ္တာရှင် ကိုယ်တော်ရှိနေတယ်။ သင်ဘေးနားရှိကာရဲ့ အဖော်ပြုပေးမယ်။ နေ့ရက်ချိန်တိုင်းမှာ ကိုယ်တော်ရဲ့ကရုဏာသင် ခံစားရပြီ ဘာလို့နေလို့လဲ ကျေးဇူးတော်ကြောင့်သာ လာမယ့်နေ့အနာဂတ်အတွက် မပူတော့ပါ ကိုယ်တော်ရှိနေတယ် စုံစမ်းခြင်းတွေကို ရင်ဆိုင်ရလေ အခက်အခဲပြဿနာများ သင်ကြုံတွေ့လေလေ အရာရာကို ပိုင်သာသူ ကိုယ်တော်ရှိနေတယ်။ ခံစားရဒုက္ခတွေအတွက် သူဖြေရှင်းခဲ့ တစ်ယောက်တည်းထီးကျန်ပြီး အဖော်မဲ့လို့ အားငယ်နေပြီလားလေ ချစ်ခြင်းမေတ္တာရှင် ကိုယ်တော်ရှိနေတယ်။ သင်ဘေးနားရှိကာရဲ့ အဖော်ပြုပေးမယ်။ နေ့ရက်ချိန်တိုင်းမှာ ကိုယ်တော်ရဲ့ကရုဏာသင် ခံစားရပြီ ဘာလို့နေလို့လဲ ကျေးဇူးတော်ကြောင့်သာ လာမယ့်နေ့အနာဂတ်အတွက် မပူတော့ပါ ကိုယ်တော် ရှိနေတယ်။ နေ့ရက်အချိန်တိုင်းမှာ ကိုယ်တော်ရဲ့ ကရုဏာသစ် ခံစားရပြီ။ ဘာလို့သိလို့လဲ။ ကျေးဇူးတော်ကြောင့်သာ လာမယ့်နေ့အနာဂတ်အတွက် မပူတော့ပါ။ ကိုယ်တော် ရှိနေတယ်။ မပူတော့ပါ။ ကိုယ်တော် ရှိနေတယ်။ Ngaˬ hui nyi peuˬ teˇ pawˆ le, ကိုယ်တော်သာ လူလုပ်နိုင်တဲ့အရာ အတိုင်းအတာတစ်ခုပဲ၊ ဉာဏ်ပညာနဲ့ ဖြေရှင်းကောင်းရှင်းနိုင်လိမ့်မယ်။ Ngaˬ hui chaw teˇ g'aˇ ve lehˬ, awˬ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ awˬ hk'aw lo ceh chehˇ taˍ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui Jawˇmawˇ G'uiˬsha teˇ g'aˇ ve lehˬ le, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ ca k'oˆ leh k'aꞈ maˇ g'a le. Yawˇ ngaˬ hui htaꞈ te laˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ cawˬ jaˇ maˇ jaˇ, uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve htaꞈ ngaˬ hui chiˇ mvuh piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ le. Ngaˬ hui teˇ geh k'a ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh piˇ-a veuˬ. လုပ်နိုင်တဲ့အရာ အတိုင်းအတာတစ်ခုပဲ၊ ဉာဏ်ပညာနဲ့ ဖြေရှင်းကောင်းရှင်းနိုင်လိမ့်မယ်။ တစ်ခါတရံ လူအသိနဲ့၊ တစ်ခါတရံ လူအစွမ်းနဲ့ ဖြေရှင်းနိုင်တဲ့အရာတွေ ရှိတယ်။ ရှေ့မှာ ပင်လယ်ကြီး ကာဆီးထားတယ်။ အနောက်မှာ ဖာရောမင်း စစ်တပ်ကြီးနဲ့ ဘယ်လိုလုပ်မလဲ။ ဘယ်သူကူမလဲ။ ဒီဒုက္ခတွေထဲ အရာရာ ဖြေရှင်းပေးနိုင်တဲ့ဘုရား၊ အရာရာ လွတ်မြောက်စေတဲ့ဘုရား၊ ကိုယ်တော်ရှိမှ ဒီဒုက္ခတွေလည်း မပြောပလောက်ပါဘူး။ မြူမှုန်တစ်ခုလို အရာရာ သူပဲ လမ်းပြနေခဲ့တယ်။ အရာရာ သူပဲ ထိန်းချုပ်လုပ်ထားတယ်။ ကိုယ်တော်ရှိရင် ကိုယ်စွမ်းအားမပါဘဲ ဖြတ်ကျော်နိုင်တယ်။ ကိုယ်တော်တတ်နိုင်တယ်။ လူလုပ်နိုင်တဲ့အရာဟာ အတိုင်းအတာတစ်ခုပဲ။ ဉာဏ်ပညာနဲ့ ဖြေရှင်းကောင်းရှင်းနိုင်လိမ့်မယ်။ တစ်ခါတရံ လူအသိနဲ့၊ တစ်ခါတရံ လူအစွမ်းနဲ့ ဖြေရှင်းနိုင်တဲ့အရာတွေ ရှိတယ်။ ရှေ့မှာ ပင်လယ်ကြီး ကာဆီးထားတယ်။ အနောက်မှာ ဖာရောမင်း စစ်တပ်ကြီးနဲ့ ဘယ်လိုလုပ်မလဲ။ ဘယ်သူကူမလဲ။ ဒီဒုက္ခတွေထဲ အရာရာ ဖြေရှင်းပေးနိုင်တဲ့ဘုရား၊ အရာရာ လွတ်မြောက်စေတဲ့ဘုရား၊ ကိုယ်တော်ရှိမှ ဒီဒုက္ခတွေလည်း မပြောပလောက်ပါဘူး။ မြူမှုန်တစ်ခုလို အရာရာ သူပဲ လမ်းပြနေခဲ့တယ်။ အရာရာ သူပဲ ထိန်းချုပ်လုပ်ထားတယ်။ ကိုယ်တော်ရှိရင် ကိုယ်စွမ်းအားမပါဘဲ ဖြတ်ကျော်နိုင်တယ်။ အရာရာ ဖြေရှင်းပေးနိုင်တဲ့ဘုရား၊ အရာရာ လွတ်မြောက်စေတဲ့ဘုရား၊ ကိုယ်တော်ရှိမှ ဒီဒုက္ခတွေလည်း မပြောပလောက်ပါဘူး။ မြူမှုန်တစ်ခုလို အရာရာ သူပဲ လမ်းပြနေခဲ့တယ်။ အရာရာ သူပဲ ထိန်းချုပ်လုပ်ထားတယ်။ ကိုယ်တော်ရှိရင် ကိုယ်စွမ်းအားမပါဘဲ ဖြတ်ကျော်နိုင်တယ်။ ကိုယ်တော်တတ်နိုင်တယ်။ hui Jawˇmawˇ G'uiˬsha lehˬ hk'a peu-eˬ te puiˉ te hpehꞈ g'a ve G'uiˬsha hpehꞈ g'a ve yoˬ le. Chi teˇ hkui ngaˬ hui awˬ leh meuˇ teˇ pawˆ le ကျေးဇူးတော်မှတပါး ngaˬ hui yawˇ ve awˬ bon htaꞈ pa taw maˇ heˆ k'o, ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ chehˇ maˇ g'a. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ k'ai ve laˬ ve, te ve dawˇ ve teˇ ceuˬ le le yawˇ nyi haꞈ shaˉ la tuˬ loˍ ve htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ kuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ le. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ kuˬ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'o, ngaˬ hui teˇ hpaˍ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ la g'a ve yoˬ le. ကျွန်ုပ်အတွက် အသက်ပေးသူ ကျွန်ုပ်အတွက် ကိုယ်စား ထမ်းရွက်လေသူ ကျွန်ုပ်ဘဝရဲ့ ဆိုးများ လွင့်စေတဲ့သူ ဖြောင့်မတ်ခြင်းကို ပေးသူ သခင်ရဲ့ ကရုဏာတရား ပြည့်ဝခံယူ ကျွန်ုပ်ဘဝရဲ့ အဓိပ္ပာယ် ရှိစေတဲ့သူ အကြီးမြတ်ဆုံးသော ဘုရား ကိုယ်တော်ရှင်သာ ထာဝရပါ မြေပုံထဲမှာ ကျွန်တော် အာရုံတော်ခြင်းက သခင်အတွက်ပါ ယေရှုရှင် ကိုယ်တော်တစ်ပါးသာ ကမ္ဘာအဆက်ဆက် ဘုန်းကြီးစေပါ အနိမ့်အမြင့်သက်ကြာ ဘယ်လိုအရာတွေ ကြုံတွေ့လာ ကိုယ်တော် ကျွန်တော်ရဲ့နား အမြဲတမ်းရှိခြင်းက အသက်စာ ဒီဘဝမှာ ကျေးဇူးတော်မှတစ်ပါး အခြားသော အကြီးမြတ်ဆုံးသော ဘုရား အကြီးမြတ်ဆုံးသော ဘုရား ကိုယ်တော်ရှင်သာ ထာဝရပါ မြေပုံထဲမှာ ကျွန်တော် အာရုံတော်ခြင်းက သခင်အတွက်ပါ ယေရှုရှင် ကိုယ်တော်တစ်ပါးသာ ကမ္ဘာအဆက်ဆက် ဘုန်းကြီးစေပါ အနိမ့်အမြင့်သက်ကြာ ဘယ်လိုအရာတွေ ကြုံတွေ့လာ ကိုယ်တော် ကျွန်တော်ရဲ့နား အမြဲတမ်းရှိခြင်းက အသက်စာ ဒီဘဝမှာ ကျေးဇူးတော်မှတစ်ပါး အခြားသော မင်္ဂလာ ကျွန်ုပ်၌ မရှိပါ Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ jaˇ leh ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ nyi haꞈ shaˉ laˇ shehˍ hpaˇ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ lehˬ daꞈ kehˬ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le bon shehˍ chi teˇ shawˍ lo gaˬ la chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ nawˬ ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo na yuˬ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui k'a chiˇ mvuh k'ai taˍ ve awˬ hkawˇ awˬ shaˉ teˇ hkawˇ le le htawˇ, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo awˬ shaˉ hawˉ ve taˇ tuˬ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ, teˇ g'aˇ tiˉ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ peuˬ lehˬ lawˬ leh chehˇ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ bon lawˬ ve htaꞈ taˍ k'ai a tuˬ awˬ pon, yaˇ ehˉ mawˇ choꞈ htaꞈ g'aw k'ai leh, Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ teˇ geh te k'ai tuˬ awˬ pon hk'a peu-eˬ tu laˇ sheˍ. Yeˍsuˆ lehˬ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ maˇ k'oˆ, awˬ to maˇ k'oˆ, uiˍ la leh G'uiˬsha kaꞈ chaw yaˇ kaꞈ yawˇ htaꞈ nyi ma cawˇ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ oˬ ve 2, ka naˉ ehˉ 52. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to uiˍ la leh, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ htawˇ uiˍ la leh, G'uiˬsha kaꞈ chaw yaˇ kaꞈ yawˇ htaꞈ nyi ma cawˇ leh, ngaˬ hui awˬ pon henˇ yuˬ kuiˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'a peu-eˬ yawˇ hk'a shuˍ uiˍ la mvuh la tuˬ cawˇ caˇ yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'a peu-eˬ yawˇ hk'a shuˍ uiˍ la mvuh la tuˬ cawˇ caˇ yoˬ. Naˍ baꞈ hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ yawˆ yan te piˇ lawˬ. Nawˬ ve mvuhˇmiˬ gaˬ la piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ ve a loˍ biˇ ve hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ htaꞈ htawˇ biˇ la piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ-oˆ. Shu ngaˬ hui htaꞈ te laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ hk'a peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ htawˇ hpehˇ hk'a laˇ-oˆ. Venˇbaˆ beˬ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui htaꞈ taˇ k'ai piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, haiˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇmiˬ kanˇ paˆ lehˬ awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a peu-eˬ co co taiˍ taiˍ nawˬ ve yoˬ. A menˬ. Awˬ caˇ lehˬ, haꞈ luˬ tiˍ jaˇ ve moˍ coˍ yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ pawehˇ te leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh laˇ tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Shiˍ hkawˇ, Yeˍsuˆ lehˬ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ maˇ k'oˆ, awˬ to maˇ k'oˆ, uiˍ la leh G'uiˬsha htaꞈ chaw yaˇ kaꞈ yawˇ htaꞈ nyi ma cawˇ ve yoˬ. Yawˇ k'ai laˇ ve nyi. chi te tuˬ maˇ shiˍ. Shehˍ kehˉ hpu hpu le chi te tuˬ maˇ shiˍ. Shehˍ kehˉ hpu hpu le chi te tuˬ maˇ shiˍ. Yeˍsuˆ laˬ yaꞈ leh ngaˬ shaw ne daꞈ. Yeˍsuˆ ကို တွေ့ပြီးနောက် ဇက္ခဲဟာ ပြောင်းလဲသွား မကောင်းမှုတွေ စွန့်လာရဲ့။ ယေရှုကို တွေ့ပြီးနောက် ဇက္ခဲဟာ ပြောင်းလဲသွား သားသားမီးမီးတို့လည်း ချစ်နေပြီ။ ဇက္ခဲ ပူပူလေး သစ်ပင်ပေါ်ကိုတက်၊ ဇက္ခဲ ပူပူလေး သစ်ပင်ပေါ်ကိုတက်၊ ဇက္ခဲ ပူပူလေး သစ်ပင်ပေါ်ကိုတက်၊ ယေရှုလာရာလမ်းက သစ်ပင်ကြီး။ ဇက္ခဲ ပူပူလေး ချစ်တဲ့သူမရှိ၊ ဇက္ခဲ ပူပူလေး ချစ်တဲ့သူမရှိ၊ ဇက္ခဲ ပူပူလေး ချစ်တဲ့သူမရှိ၊ ယေရှုလာရာလမ်းက စောင့်နေတာ။ ယေရှုကို တွေ့ပြီးနောက် ဇက္ခဲဟာ ပြောင်းလဲသွား မကောင်းမှုတွေ စွန့်လာရဲ့။ ယေရှုကို တွေ့ပြီးနောက် ဇက္ခဲဟာ ပြောင်းလဲသွား သားသားမီးမီးတို့လည်း ချစ်နေပြီ။ ယေရှုကို တွေ့ပြီးနောက် ဇက္ခဲဟာ ပြောင်းလဲသွား မကောင်းမှုတွေ စွန့်လာရဲ့။ ယေရှုကို တွေ့ပြီးနောက် ဇက္ခဲဟာ ပြောင်းလဲသွား သားသားမီးမီးတို့လည်း ချစ်နေပြီ။ သားသားမီးမီးတို့လည်း ချစ်နေပြီ။ သားသားမီးမီးတို့လည်း ချစ်နေပြီ။ Yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ hk'a peu-eˬ pawˆ daꞈ leh, liꞈ hkawˇ k'a chiˇ mvuh laˇ tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ hkui k'awꞈ caˉ leh, ပြဇာတ် pawehˇ awˬ ha te ve htaꞈ teˇ geh nyi k'ai tuˬ yaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ pawˆ tiˉ KG tanˇ pawehˇ te leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh maˇ k'oˆ, peuˬ ve htaˇ primary, junior teˇ geh pawehˇ te k'ai leh tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui te k'ai tuˬ ve awˬ ha ehˉ lehˬ, yeˬ chaweh huˉ yeˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ k'oˆ ve yoˬ. Teˇ pawˆ htaˇ yehˬ k'a teˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. Yehˬ k'a chi teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ leh a shaꞈ teꞈ ve yehˬ k'a hpehꞈ ve yoˬ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ-oˬ, teˇ hkui laˬ sheˍ. Eˬ, laˬ ve yoˬ ngaˬ pa-oˬ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ hui, yaꞈ nyi teˇ nyi ma teꞈ chiˉ maˇ te sheˍ htaˇ, kanˉ maˇ te sheˍ htaˇ, cawˇ eˬ maˇ k'ai sheˍ htaˇ, G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chehˇ aꞈ piˇ-a. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ jaˇ ve mvuhˇ naw Jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha, mehˆ teˇ yanˇ ma naˆ hoꞈ ve awˬ hk'aw lo g'awˇ lehˬ g'aˇ jehˇ peuˬ laˇ ve pa taw awˬ bon jaˇ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma k'ai kuiˬ la kuiˬ henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ kanˉ te kuiˬ teˇ kaˬ le hk'oˆ htawˇ nawˬ nyi a shaˉ laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh hawˉ chi aꞈ leh bon lawˬ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Eˬ, yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ-oˬ, liꞈ hk'aˬ hk'e coˇ caˇ mehˍ. Eˬ, ngaˬ e-oˬ. Caˍ bon ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ bon lawˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, a shu yawˇ laꞈ sheh hk'aw cawˬ ve kanˉ, liꞈ henˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ te k'ai ve yoˬ. မင်္ဂလာပါ။ မင်္ဂလာပါ ဆရာမခင်ဗျ။ မင်္ဂလာပါ။ Awˬ chawˇ caꞈ daꞈ nawˬ meh bon lawˬ ve a maˇ te lawˬ le. Ngaˬ bon lawˬ ve yoˬ. Ngaˬ G'uiˬsha geh bon lawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, nawˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ a maˇ ga laˇ g'a le. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, kanˇ paˆ uiˍ shehˍ hpaˇ miˬguiˬ leh mvuhˇ naw ma htaꞈ te hpanˍ laˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha geh ngaˬ bon lawˬ ve yoˬ. Caꞈ daꞈ nawˬ ve yehˬ k'a meh mvuhˇ shawˉ awˬ maˇ caˇ sheˍ htaˇ k'o, awˬ keu teh peuˬ teˇ yanˇ htaˇ mehˆ cuˉ a leh mawˬ k'aw miˬ liꞈ miˬ liꞈ te meh a maˇ te gaˇ ve oˇ ve meh. Chi ve awˬ, chi beuꞈ hk'e le awˬ g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ awˬ pon, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ la tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ caˍ laˇ taw laˇ chehˇ leh hk'e te leh yawˇ htaꞈ bon chiˇ mvuh ve yoˬ. Caˍ bon ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ caˇ peuˬ dawˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, mvuhˇ hpeuꞈ bon lawˬ tuˬ awˬ hk'aˇ gu ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ aˉ htawˇ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ hui mvuhˇ hpeuꞈ bon lawˬ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ taˍ sheˍ htaˇ, Awˬ pa Liꞈ hpu teˇ tawn htaꞈ oˇ a meh. Yawˇshuˆ liꞈ ka naˆ ve 24, ka naˆ ehˉ 15, nawˬ hui lehˬ G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ maˇ pui gaˇ ve k'o, G'uiˬsha hk'aˬ ve teˇ g'aˇ htaꞈ oˉ k'oˍ pui gaˇ ve yaꞈ nyi leuˆ yuˬ-oꞈ. Liꞈ hpu taw chi ve htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ yaˇ caꞈ daꞈ awˬ nawˬ g'uˇ suhˉ k'oˆ a nyi. Ngaˬ pa-oˬ, yaꞈ nyi cawˇ yeˬ lo yaˇ paˍ hui awˬ chawˇ yaˇ paˍ htaꞈ na nyi laˇ ve, a ma te G'uiˬsha geh bon lawˬ ve le k'oˆ leh, yaˇ paˍ hui awˬ chawˇ na nyi laˇ ve, yaˇ paˍ hk'e leh ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ maˍ piˇ taˍ ve yoˬ ngaˬ pa-oˬ. Peuˬ leh, yaˇ paˍ hui mvuhˇ shawˉ mvuhˇ hpeuꞈ te chehˇ ve, mvuhˇ shawˉ bon lawˬ ve, awˬ caˇ htaˇ bon lawˬ ve, mvuhˇ hpeuꞈ bon lawˬ ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ te ve k'oˆ leh, yaˇ paˍ hui awˬ chawˇ htaꞈ shaˉ hkiˆ hkanˍ maˍ piˇ taˍ ve yoˬ ngaˬ pa-oˬ. Awˬ hk'e k'o ngaˬ yaˇ maˍ sha jaˇ law. Yoˬ, yoˬ, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ maˍ sha jaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn chi htaꞈ caˉ daꞈ leh, bon maˍ ve liꞈ ka naˆ ve 6 ka naˆ ehˉ 5 leh 7 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ, nawˬ hui ve G'uiˬsha htaꞈ nawˬ ve nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ, nawˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a peu-eˬ yawˇ htaꞈ haꞈ loˬ. Chi hk'oˆ kaꞈ chi ceh tiˉ maˇ heˆ leh, nawˬ k'ai kuiˬ la kuiˬ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ, henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ, kanˉ te kuiˬ teˇ kaˬ le hk'oˆ htawˇ, yawˇ htaꞈ ceh tiˉ g'aˇ va k'o, yawˇ nawˬ htaꞈ awˬ leh hk'a gaˬ huˉ yeˬ ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ yoˬ. Yoˬ laˇ ngaˬ pa-oˬ. Yoˬ, yoˬ, yoˬ. Awˬ lawn ehˉ chi ve lehˬ, caꞈ bon ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ g'aˇ va leh oˉ k'oˍ pui ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ te htaˇ maˇ k'oˆ, liꞈ henˇ htaˇ maˇ k'oˆ, cawˇ yehˬ k'ai htaˇ, aˉ hk'aw chehˇ htaˇ maˇ k'oˆ, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ oˉ k'oˍ pui leh awˬ leh hk'a gaˬ yeˬ chaweh huˉ yeˬ g'a ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-a veuˬ tehꞈ, awˬ ha ehˉ te leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Yawˇshuˆ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 24, ka naˆ ehˉ 15, Ngaˬ leh ngaˬ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ g'aˇ va ve yoˬ. 2 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 2, ka naˆ ehˉ 7, g'uiˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ, g'uiˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ awˬ leh hk'a gaˬ ngaˬ g'uiˇ k'ai peuˬ. Yonˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'awˆ taˍ ve yoˬ. Teˇ hkui KG awˬ moˍ yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ pawˇ te k'ai tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ primary taˇ leh junior taˇ awˬ pawehˇ k'awꞈ te k'ai laˇ tuˬ ve yoˬ. yaw mehˍ, co-e baˬ laˇ mawˬ suhˍ ngeh. Suhˉ chaw ngeh, ပင်လယ်ကြီးအတွက် ပိုနေတဲ့ ဆိုနိုင်လဲကွယ် ခြောက်သွေ့နေတဲ့ ကုန်းမြေတစ်ခုအတွက် ဘယ်မလဲ မျှော်မယ် လာပါလား စံလေးရဲ့ ငယ်သော်လည်း မျှော်လင့်တဲ့ Hpu taˇ shaw ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hpu taˇ shaw chehˇ htaˇ, yaˇ nehˬ awˬ moˍ liꞈ hk'aw k'a chiˇ mvuh k'ai laˇ tuˬ ve yoˬ. Chaw htaꞈ caˍ piˇ chehˇ ve, G'uiˬsha leh yawˇ haꞈ ve chaw htaꞈ haꞈ shaˉ chehˇ ve, ngaˬ hui awˬ g'aˇ awˬ shaˍ, ngaˬ ceuˬ ngaˬ peuˬ pa taw, g'a caˇ chehˇ ve maˇ heˆ ve htaꞈ shiˍ lawˬ. G'a caˇ chehˇ ve maˇ heˆ ve htaꞈ shiˍ lawˬ. Teˇ geh taˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ piˇ a veuˬ. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui ve mvuhˇ naw jawˇmawˇ A pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Teˇ nyi peuˬ teˇ nyi hiˆ hiˆ naˆ naˆ a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve ceh tiˉ kaꞈ maˇ heˆ leh, a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ suhˍ awˬ shaˍ pon caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ maˇ k'oˆ, hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, awˬ yanˇ cawˇ cawˇ nawˬ piˇ laˇ chehˇ ve pon nawˬ ve bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. A pa G'uiˬsha-oˬ, a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nawˬ naꞈ laˇ taˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ g'aw nyi chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo, nawˬ ve mvuhˇmiˬ awˬ pon teˇ hpaˍ yuˬ leh, nawˬ ve mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ lo taˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. Taˇ tuˬ chi teˇ hpaˍ htawˇ nawˬ mvuhˇmiˬ awˬ pon luˬ kuiˬ teˇ kaˬ le le lo yehˇ laˇ sheˍ. Taˇ tuˬ leh yaˇ paˍ yaˇ miˇ ve awˬ to nyi ma co ha a shaꞈ hk'a peu-eˬ kaꞈ, Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh chiˇ aꞈ chiˇ taˇ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Awˬ lawn peuˬ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ ceh g'a hpehꞈ ve Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ awˬ nyi htaꞈ yaꞈ puiˉ suh iˉ ve awˬ yanˇ g'a te hpehꞈ ve pon, suh iˉ ve awˬ yanˇ htaꞈ piˇ laˇ ve yaˇ nehˬ saˍ laꞈ ma htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ bon hkawˇ yaw laˇ gaˇ ve yoˬ. Haˍ jaˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Nyi ma g'a haˍ g'awˇ chehˇ ve yoˬ. G'a mawˬ g'a kaˇ ve awˬ lawn sha taˇ teˇ hpaˍ pa taw leh dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ g'a hpuˇ chehˇ-aw. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve bon hawˉ lo yaꞈ nyi hk'a gaˬ huˉ yeˬ leh a shaꞈ g'a teꞈ hpehꞈ chehˇ ve awˬ pon, bon chiˇ mvuh ve hk'e, Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ kanˉ htaꞈ kaꞈ yaꞈ nyi hk'a gaˬ G'uiˬsha yuˬ yehˇ laˇ chehˇ leh puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e g'a chiˇ aꞈ chehˇ ve pon, G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh jaˇ tehꞈ ve yoˬ le. Chi hk'e le Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ kanˉ uiˍ la mvuh la g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, g'a ga laˇ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ maˇ k'oˆ le, committee awˬ hoˉ awˬ naˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ maˬ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Nawˬ hui ve tanˇ laˇ chehˇ ve hpu tanˇ teˇ hpaˍ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ piˇ laˇ chehˇ ve hpu tanˇ teˇ hpaˍ tanˇ laˇ ve le. Hk'e k'o hk'e leh bon g'a ga lawˬ laˇ ve, dawˇ hk'aˇ g'a piˇ laˇ ve, Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ kanˉ caˉ daꞈ leh awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ kaꞈ nyi ma laꞈ sheh caˉ leh g'a ga laˇ ve pa taw leh, teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ bon hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Hawˉ chiˇ jaˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Shaˍ g'uˇ awˬ caˇ peuˬ ve pa taw zuhꞈ muiˉ kaꞈ geuꞈ jaˇ tuˬ yoˬ. Mehˆ shiˍ kaꞈ awˬ g'aˇ maˇ cawˬ la-o law. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ yanˇ yuˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ bon chiˇ mvuh ve awˬ yanˇ chi htaꞈ ngaˬ hui te k'ai leh teˇ geh bon hkawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˬ Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh shiˍ laˇ gaˇ ve, hto maˍ laˇ gaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ kanˉ htaꞈ caˉ daꞈ leh shinˉ nyi mvuhˇ shawˉ liꞈ hpu henˇ ve htaꞈ awˬ moˍ ngaˇ moˍ pehˬ leh saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma hiˉ g'aˇ maˍ ve awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ hk'a peu-eˬ 300 hpaˆ cawˬ ve yoˬ le. 300 hpaˆ chi ve henˇ la chehˇ-aw. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ heh paˍ liꞈ k'awꞈ henˇ a laˇ ve pa taw leh, 200 hpaˆ hk'e ceh tiˉ gaˬ la lawˬ le. Chi hk'e maˇ henˇ la laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Chi ve hk'a shuˍ moˍ coˬ hpawˇ lo k'o kaꞈ saˍ laꞈ ma awˇ g'aˇ hk'a dehꞈ awˬ vuiˬ yuˬ ve awˬ hk'aw lo yaˇ ehˉ 50 hpaˆ 60 g'aˇ htaꞈ teˇ nyi le le, teˇ nyi te leh ngaˇ nyi hk'a gaˬ maˍ laˇ sheˆ laˇ chehˇ ve pa taw, maˍ laˇ sheˆ laˇ chehˇ ve moˍ coˬ saˍ laꞈ ma teˇ g'aˇ le htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Mvuhˇ g'awˇ yaˇ teˇ shiˉ liꞈ hpu henˇ ve htaꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ chawꞈ zuhꞈ chawꞈ caˇ leh awˬ hk'a leh, hk'a dehꞈ g'a henˇ hpehꞈ taˉ peuˬ ve yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ Laˇ huˍ liꞈ maˍ ve, Laˇ huˍ liꞈ henˇ ve 100 pa awˬ moˍ nyiˇ moˍ pehˬ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'a dehꞈ te taˉ peuˬ. Maˇ sha pa awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ naˆ uˉ hk'aˆ hk'aw lo k'ai leh ha lehˬ bon hkawˇ kaꞈ hk'a dehꞈ k'ai taˉ peuˬ le. Chi ve lehˬ te taˉ peuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. K'awꞈ te tuˬ cawˬ sheˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ lehˬ, teˇ nyi awˬ g'aˇ awˬ suhˉ keu ve, yaꞈ nyi awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ hawˍ daꞈ ve cuˇ yiˍ piˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ maˍ tuˬ awˬ pon cawˬ taˍ ve yoˬ. A shaꞈ 15 hk'awꞈ yehˬ k'a taˍ hk'awꞈ hpehꞈ ve, 15 hk'awꞈ yehˬ k'a taˍ hk'awꞈ, yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ le ngaˬ hui teˍ naˇ piˇ tuˬ awˬ pon cawˬ taˍ ve yoˬ. Awˬ pa awˬ e cuˇ yiˍ piˇ tuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ yanˇ g'a ve teˇ yanˇ htaˇ gu teh taˍ ve kanˉ hk'a chi teˇ hpaˍ te k'ai tuˬ awˬ pon cawˬ taˍ ve pa taw, ngaˬ hui awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ dawˇ nawˇ taˍ laˇ sheˍ. Awˬ yanˇ gaˬ ve hto ji a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ maˍ kuiˬ sheˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te k'ai tuˬ ve htaꞈ teˇ geh ngaˬ hui henˇ yuˬ na yuˬ leh awˬ hk'a leh te k'ai tuˬ awˬ pon cawˬ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ k'awꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ maˍ kuiˬ sheˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ biˇ maˇ lawꞈ le ngaˬ hui kaꞈ chaw yaˇ hpehꞈ ve pa taw g'aˇ nuˇ kuiˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Aˉ hk'aw lo ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ nyiˇ g'aˇ ceh g'a hawˉ ve g'a maˍ ve kaꞈ haˍ jaˇ. Ngaˬ hui chaw kaˬ lo awˬ ha hpaˆ ve maˍ ve sheˆ ve teˇ yanˇ htaˇ teˇ pawˆ pawˆ k'o tzuhˇ ehˍ te leh g'a maˍ ve cawˬ ve, nuˇ ehˍ te leh g'a maˍ ve cawˬ ve, g'a dawˆ maˍ ve cawˬ ve, g'a huiˉ maˍ ve cawˬ ve le. Chi hk'e ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ na g'a la ve baˆ hpehˇ laˇ chehˇ ve hk'e, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui geh lo henˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ hk'a dehꞈ shiˍ k'oˍ laˇ chehˇ ve, awˬ yanˇ piˇ laˇ chehˇ ve pa taw leh kaꞈ, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Maˍ laˇ sheˆ laˇ chehˇ ve saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ ve yoˬ. Hk'aˬ ma heuꞈ jaˇ, awˬ g'aˇ nuˇ ve, chehˇ haˍ naꞈ gawˬ ve, mvuhˇ yeˬ kaˆ mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ maˇ k'oˆ, hk'aˬ hk'e ve awˬ yanˇ maˇ k'oˆ le, ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ g'uiˬ law sha la shiˍ la tuˬ awˬ pon maˍ laˇ sheˆ laˇ chehˇ ve awˬ pon bon uiˍ jaˇ tehꞈ ve yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ yaꞈ nyi hk'e ve Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ kanˉ htaꞈ caˉ daꞈ leh te naˇ te ve maˇ k'oˆ, laiˉ ceuˬ awˬ lawn te ve maˇ k'oˆ, te caˍ te taw ve teˇ pawˆ le le k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, saˍ laꞈ ma dawˇ leˬ leh awˬ moˍ yaˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ nyi ma leˬ ve awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ ve htaꞈ hpoꞈ maw leh hk'a dehꞈ ga laˇ ve, te caˍ te taw laˇ ve, yaꞈ nyi teˇ pawˆ kaꞈ le hk'a dehꞈ awˬ vuiˬ yuˬ leh te caˍ te taw laˇ ve pa taw leh, saˍ laꞈ ma dawˇ leˬ leh awˬ moˍ yaˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ bon hkawˇ yaw laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, 7 hk'awꞈ ve 2024 hk'awꞈ ve Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ awˬ nyi htaˇ teh taˍ ve tawˇ tcuhˆ hkawˇ lehˬ, yeˬ chaweh huˉ yeˬ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ maˍ chehˇ ve cuˇ yehˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon k'oˆ ve tawˇ tcuhˆ hkawˇ htaꞈ teh leh, yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ dawˇ nawˇ ve shinˉ nyi htaꞈ te laˬ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh, yaꞈ puiˉ haˉ teˇ geh ngaˬ hui G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh teˇ geh k'awꞈ dawˇ nawˇ daꞈ gaˇ ve leuˆ yuˬ taˍ ve liꞈ hpu taw nyiˇ taw cawˬ ve yoˬ. Yawˇshuˆ liꞈ ka naˉ ve 24 maˬ, ka naˉ ehˉ 14 te leh 15. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ oˉ k'oˍ peu leh ka tiꞈ yeˬ ve awˬ hk'aw lo yawˇ ve kanˉ htaꞈ te-o. Meˍsoˉpoˉtaˍmiˆ leh Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw nawˬ hui ve awˬ pfuhˍ awˬ pi teˇ hpaˍ oˉ k'oˍ peu jaw ve awˬ kaˍ awˬ nu g'uiˬsha teˇ hpaˍ htaꞈ leuˆ baˬ taˉ leh, G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ oˉ k'oˍ peu-o. Nawˬ hui lehˬ G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ maˇ peu gaˇ ve k'o, G'uiˬsha hk'aˬ ve teˇ g'aˇ htaꞈ oˉ k'oˍ peu gaˇ ve, yaꞈ nyi leuˆ yuˬ-oꞈ. Meˍsoˉpoˉtaˍmiˆ mvuhˇmiˬ hk'aw nawˬ pfuhˍ nawˬ pi teˇ hpaˍ oˉ k'oˍ peu jaw ve g'uiˬsha teˇ hpaˍ htaꞈ laˇ. Maˇ heˆ k'o, chi beuꞈ nawˬ hui chehˇ taˍ ve Aˍmawˇriˆ chaw hui ve g'uiˬsha teˇ hpaˍ htaꞈ laˇ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ leh ngaˬ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ oˉ k'oˍ peu tuˬ yoˬ tehꞈ, yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Nyiˇ taw teˇ taw, Bon maˍ ve liꞈ ka naˉ ve 6 maˬ, ka naˉ ehˉ 7. Nawˬ hui ve yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ maˍ piˇ-oˆ. Yehˬ hk'aw chehˇ htaˇ maˇ k'oˆ, yaꞈ k'aw te toˇ chehˇ htaˇ maˇ k'oˆ, g'aˇ jehˇ chehˇ htaˇ maˇ k'oˆ, kanˉ te chehˇ htaˇ maˇ k'oˆ, maˍ piˇ tcuhˉ taˍ-oꞈ. Liꞈ hpu taw chi nyiˇ taw htaꞈ cuˇ leh teˇ geh ngaˬ hui k'awꞈ henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ ngaˬ hui ma miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, လူမှုရေး၊ စီးပွားရေး၊ ကျန်းမာရေး၊ ပညာရေး cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hpawˇ, hpu law shi law hpawˇ, chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ, haˍ jaˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Mvuhˇmiˬ kaꞈ g'aˇ hteꞈ shuˍ shaꞈ chehˇ ve hk'e, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ pa taw leh g'uiˬ lonˉ haˉ lonˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ la leh, laiˉ ceuˬ luˬ ve sheˆ ve g'a hpuˇ g'a mawˬ chehˇ ve, ngaˬ hui g'a kaˇ ve g'a mawˬ ve teˇ pawˆ le le nyi ma maˇ sha. Chi hk'e le ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la htaˇ, chi hk'e le ve awˬ lawn teˇ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma htaꞈ ca heuˆ la chehˇ le k'oˆ k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ kanˉ htaꞈ ca weh gaˬ la chehˇ ve ceˇ, ca heuˆ la chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ chehˇ ve. Awˬ lawn k'o, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ hpehꞈ la chehˇ ve hk'e, teˇ hpawˇ lo aˬ htoꞈ ma teˇ hpaˍ hpehꞈ la chehˇ ve le k'oˆ k'o, awˬ lawn teˇ hpaˍ cawˬ law. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ chi ve kanˉ chi ve yeˬ chaweh huˉ yeˬ k'ai g'a tuˬ awˬ pon, maˇ g'a tuˬ paiˍ tuˬ awˬ pon hpehꞈ la chehˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, awˬ lawn peu teˇ maˬ yehˬ k'a maˇ ca ve chaw teˇ hpaˍ maˇ la ve ceˇ. Yehˬ k'a ca tuˬ haˍ la ve, teˇ g'aˇ tiˉ chehˇ ve chaw maˇ la ve, nyiˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, vuiˇ kuiˬ awˬ lo k'ai ve le, vuiˇ kuiˬ awˬ lo kanˉ ca te caˇ ve. Ngaˬ hui yaꞈ nyi yaˇ nehˬ yaˇ teˇ hpaˍ k'o, Sunday school henˇ la ve tcuhˉ caꞈ maˇ cawˬ le. Vuiˇ kuiˬ awˬ k'ai ve kanˉ ca te caˇ ve maˇ ve pa taw leh chi hk'e le ve hpehꞈ la chehˇ ve. Peuˬ a laˇ k'o, shehˆ maˬ teˇ maˬ chi aˬ htoꞈ ma le k'o, ngaˬ hui Sunday school henˇ ve chi ve shinˉ nyi mvuhˇ shawˉ liꞈ hpu henˇ ve chi ve awˬ yanˇ maˇ piˇ g'a. Awˬ baˬ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ teˇ hpaˍ awˬ pon miˬguiˬ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ piˇ la chehˇ awˬ lawn. Chi ve kaꞈ maˇ daꞈ laˇ k'oˆ k'o daꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ shiˉ kaꞈ ma awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ yanˇ chi miˬguiˬ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ henˇ tuˬ a hkaw-anˬ hk'a dehꞈ g'a-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ, shinˉ nyi mvuhˇ shawˉ teˇ naˍ riˍ ve awˬ yanˇ htaˇ chi ve htaꞈ ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ henˇ keu tuˬ, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ henˇ keu tuˬ awˬ yanˇ maˇ piˇ g'a ve, chi hk'e ve teˇ hpaˍ kaꞈ g'a mawˬ chehˇ awˬ lawn. Peuˬ le, 21 ha hk'awꞈ chaw paˉ awˬ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la chehˇ le k'oˆ k'o, yaˇ paˍ yaˇ miˇ paw ve yaˇ paw ve chi i la chehˇ ve ceˇ. Peuˬ aˉ ve g'uˇ suhˍ htaˇ k'o, yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˇ g'aˇ hkawꞈ g'aˇ 10, 12 g'aˇ hk'a gaˬ paw kaꞈ, yaꞈ nyi awˬ co-e k'o hk'aˬ hk'e hpehꞈ la le k'oˆ k'o, nyiˇ g'aˇ awˬ leuˉ maˇ heuˆ-oˬ. Shehˆ g'aˇ pawˆ neˬ, awˇ g'aˇ pawˆ neˬ k'oˆ piˇ kaꞈ maˇ heuˆ-oˬ ceˇ. Awˬ lawn k'o, caˍ tuˬ maˇ cawˬ k'oˆ ve le, cuˇ yiˍ piˇ maˇ g'a. Chi hk'e le ve laiˉ ceuˬ pa taw leh, yaˇ paw tuˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha lehˬ yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ bon laꞈ shawˍ piˇ laˇ. Yaꞈ hk'aˇ, chaw yaˇ tawˍ a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cuˇ leh, yaˇ paw ve nawˇ, မွေးဖွားနှုန်း i la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ i la chehˇ ve law k'oˆ ve g'a mawˬ hpehꞈ ve. Hk'e k'o, mvuhˇmiˬ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ kaꞈ g'aˇ hteꞈ peˍ pa chehˇ ve pa taw, ngaˬ hui awˬ pon လုံခြုံမှု, ngaˬ hui awˬ pon ga laˇ g'a ve, ngaˬ hui awˬ pon gawˬ lehˬ g'a chehˇ tuˬ ve, g'a hpawˇ vaꞈ tuˬ ve awˬ ti teˇ hpaˍ, chi hk'e le ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ pon haˍ la chehˇ ve yoˬ. Peuˬ leh aˬ htoꞈ ma cawˬ la chehˇ le k'oˆ k'o, peˬ la pa la chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo cuˇ yiˍ maˍ yiˍ teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ htaiˍ mvuh la chehˇ awˬ lawn, laiˉ ceuˬ yehˇ tuˬ ve maˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ htaiˍ mvuh la ve teˇ yanˇ htaˇ, g'aꞈ maˇ mi ve teˇ hpaˍ cawˬ ve, maˇ shiˍ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve, chi hk'e ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw leh kaꞈ haˍ kuiˬ hpehꞈ la chehˇ ve g'a mawˬ ve yoˬ. Peuˬ le ngaˬ hui Covid peuˬ aˉ hk'awꞈ nawˉ, maˇ g'a mawˬ daꞈ ve awˬ yanˇ Zoom htaꞈ cuˇ leh line hk'oˆ lo ngaˬ hui henˇ ve jawˬ ve htaꞈ te ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma haˍ kuiˬ mawˬ liˇ k'oˆ k'o, စိတ်ဝင်စားမှု nyi ma maˇ pfuhˇ leh, k'oˆ awˬ k'oˆ maˍ piˇ kaꞈ ngaˬ hui teˇ geh mehˆ hpfuhˇ tawˍ daꞈ leh laꞈ sheh caˉ daꞈ leh awˬ to peu mawˬ daꞈ leh te ve maˍ ve maˇ heˆ pa taw, TV hk'aw phone ceh te leh ngaˬ hui online hk'oˆ ceh nyi leh henˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ teˇ hpaˍ henˇ yuˬ jawˬ yuˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ g'a ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ hpehꞈ la chehˇ ve law k'oˆ ve g'a mawˬ ve. Chi hk'e ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo, Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ maˍ kuiˬ sheˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ lawn chi teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui awˬ pon tawˍ tuˬ tsuhˇ tuˬ haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ la chehˇ ve law k'oˆ ve chi g'a mawˬ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le k'oˆ k'o, yaꞈ nyi awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ peˬ la pa la chehˇ ve, cuˇ yiˍ awˬ hk'ehꞈ teˇ hpaˍ mvuh la chehˇ ve htaꞈ pa taw leh, chaw yaˇ teˇ hpaˍ ve co ha hpawˇ lo chi g'aˇ hteꞈ i la chehˇ-oˬ, awˬ g'aˇ nuˇ la chehˇ-oˬ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve. Ngaˬ hui g'a yehˇ chehˇ ve phone teˇ hpaˍ laꞈ cuˇ leh ceh tiˉ ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ awˬ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ leh, ngaˬ hui co ha hpawˇ G'uiˬsha caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve awˬ yanˇ piˇ ve chi i la chehˇ ve g'a mawˬ. Chi htaꞈ pa taw aˬ ma hpehꞈ la le k'oˆ k'o, sheˉ la ve teˇ hpaˍ cawˬ la ve, yaꞈ daꞈ jiˆ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ la ve, hpehꞈ luˇ pawehˇ a shu yawˇ awˬ to yawˇ chi awˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ ve hk'a shuˍ g'a hpehꞈ la leh, hpehꞈ luˇ pawehˇ hk'e te chehˇ k'ai leh hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ hpehꞈ piˇ-oˆ k'oˆ leh, teꞈ chiˉ kaꞈ a yehˇ maˇ te awˬ hpfuhˇ maˇ teh ve, chi hk'e ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ la ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ venˇ daꞈ k'ai leh, ngaˬ hui ve G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ peu bon lawˬ ve, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve k'oˆ ve chi venˇ daꞈ k'ai chehˇ. Chi htaꞈ pa taw leh aˬ ma hpehꞈ la le, ngaˬ hui ve awˬ to, ngaˬ hui ve yehˬ k'a, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ g'a mawˬ ve, mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ hk'a shuˍ chi hk'e le ve awˬ lawn laiˉ ceuˬ ceh ngaˬ hui a geh lo laˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a tawˍ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ hkanˍ maˇ g'a-oˬ. Chi ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ ngaˬ hui luˬ k'ai sheˆ k'ai ve, awˬ g'aˇ nuˇ k'ai ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui yehˬ teˇ maˬ te ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ hkuiˉ peuˬ awˬ tcuhˆ chi yeˬ tuˬ loˍ ve, foundation, ngaˬ hui ve yehˬ te ve awˬ hkuiˉ peuˬ chi maˇ yeˬ k'o, mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ htiꞈ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ luˬ k'ai paˆ k'ai ve, chi ve hk'a shuˍ ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ hkuiˉ peuˬ awˬ tcuhˆ yeˬ chaweh huˉ yeˬ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ k'oˆ ve chi g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. 1 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2 ka naˉ awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, chaw hk'a peu-eˬ htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ awˬ hk'oˆ kaꞈ, hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ shiˍ la tuˬ yawˇ heuˆ gaˇ ve yoˬ. A shu heuˆ gaˇ ve le? G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve. Chaw hk'a peu-eˬ chi htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a leh hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ shiˍ la tuˬ, maˍ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'o, သမ္မာတရားကို သိစေခြင်းငှာ ဘုရားအလိုတော်ရှိ၏။ G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ shiˍ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ na yuˬ ve hteˇ ve cawˇ ve hk'aw a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ hpehꞈ. Chi pa taw leh Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ maˍ ve dawˇ law kuiˬ, Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ ve dawˇ law kuiˬ lehˬ aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le, miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ taˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le ve nyi ma shiˍ awˬ tawˍ hk'a gaˬ, nyi ma awˬ hk'aw hk'a gaˬ G'uiˬsha htaꞈ shiˍ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ a shaꞈ teꞈ maˍ taˉ laˇ ve hk'aˇ suh ngaˬ hui na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon, chi hk'e te a shaꞈ teꞈ htaˇ ngaˬ hui lehˬ biˇ lawꞈ ve a shaꞈ htaꞈ g'a leh, ngaˬ hui G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon htaꞈ g'a haꞈ yuˬ k'ai g'a tuˬ yoˬ k'oˆ ve dawˇ law kuiˬ teh leh maˍ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ yaꞈ nyi tawˇ tcuhˉ hkawˇ teh taˍ ve hk'e, yeˬ chaweh huˉ yeˬ chehˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ kanˉ chi ve, Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ maˍ chehˇ ve Sunday school kanˉ chi ve htaꞈ yeˬ chaweh hk'a dehꞈ huˉ yeˬ leh te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui ceh tiˉ te maˇ g'a. Awˬ pa e ceh te kaꞈ maˇ g'a. Aˬ htoꞈ ma teˇ hpaˍ g'a pawˇ daꞈ tuˬ le. Ngaˬ hui awˬ moˍ shehˆ moˍ chi teˇ geh pawˇ daꞈ leh te htaˇ g'a hpehꞈ ve yoˬ. Uiˍ la mvuh la leh yeˬ chaweh huˉ yeˬ g'a ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ lawn peu teˇ moˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ loˍ a yeˇ uiˍ ve yoˬ le. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ ga laˇ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ maˍ kuiˬ awˬ ti chehˇ kuiˬ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ gu laˇ te laˇ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ maˍ tuˬ awˬ pon yaꞈ nyi awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le k'oˆ k'o, maˇ awˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chehˇ kuiˬ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ maˇ cawˬ ve haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ g'a mawˬ ve. Hk'e k'o hk'a leh haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'aw lo hpu shi teˇ hpaˍ ga piˇ maˇ g'a. Ngaˬ hui teˇ hk'awꞈ teˇ hpawˇ ceˇ tuˬ nehˬ Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ htaꞈ naˆ awˬ g'aˇ awˬ suhˉ keu ve Sunday school maˍ chehˇ ve saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ ve hk'a peu-eˬ mawˬ daꞈ leh awˬ g'aˇ awˬ suhˉ keu ve teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ hk'a dehꞈ te laˇ ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo maˍ daꞈ ve kanˉ jeˬ daꞈ hto daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma ve yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma ve nyi ma hk'aw hpeuꞈ tawˆ la ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ cawˬ law. Aˬ htoꞈ ma pa taw le k'o k'o, Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ maˍ ve Sunday school, ngaˬ hui hk'a na chi beuꞈ tuˉ k'o church school tehꞈ yehˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui hk'a na sha sha k'oˆ k'o Sunday school, Sunday school maˍ chehˇ ve saˍ laꞈ ma k'o a yehˇ maˇ te. Chehˇ kuiˬ maˇ piˇ. Shu g'uˇ suhˍ k'o Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lehˬ Sunday school maˍ chehˇ ve yoˬ k'oˆ leh, baoˇ baoˇ ceh caˬ saˍ laꞈ lonˉ awˬ to k'oˆ chehˇ kaꞈ, Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma k'oˆ ve a yehˇ maˇ te, maˇ yawˆ yan ve g'a mawˬ ve. Chehˇ kuiˬ maˇ piˇ mehˍ. Yaꞈ nyi hk'e ve Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ awˬ nyi k'oˆ k'aw jaw g'a tuˬ haˍ jaˇ. Hteˇ k'oˆ ve, Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ awˬ nyi saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo k'aw jaw g'a tuˬ awˬ pon, bon hk'a dehꞈ maˍ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon awˬ yanˇ a hkaw aˬ maˇ piˇ laˇ ve, awˬ lawn chi hk'e teˇ hpaˍ k'oˆ tawˆ la ve g'a hpuˇ ve yoˬ. Peuˬ leh aˬ htoꞈ ma k'awꞈ cawˬ sheˍ le k'o k'o, Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ kanˉ chi ve awˬ pon hpu shi loˍ ve yoˬ. Teꞈ htaˇ awˬ kuˬ maˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ awˬ pon maˍ tuˬ ve yehˇ hk'eu yehˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ vuiˬ tuˬ awˬ pon hpu ciˉ htoꞈ laˇ k'oˆ k'o kaꞈ hk'ai te le. Te tuˬ maˇ loˍ, cawˬ ve ceh yehˇ g'a ve yehˇ tuˬ maˇ loˍ. Yawˇ ve uˉ nawˬ nehˆ hk'aw aˬ ma shiˍ le k'o, a sho-eˬ teˇ co-e chaw saˍ laꞈ teˇ g'aˇ, cehˇ caˬ saˍ laꞈ teˇ g'aˇ cawˬ k'o ponˬ ve k'oˆ ve le. Sunday school kaꞈ saˍ laꞈ chi ve yoˬ. Hkawˇ yehˬ maˬ kaꞈ saˍ laꞈ chi, aˬ ma kaꞈ yaˇ miˇ hawˉ hk'aˆ hk'a peu-eˬ kaꞈ saˍ laꞈ chi teˇ g'aˇ tiˉ hpehꞈ ve. Yaꞈ nyi awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ lehˬ oˇ hk'e maˇ heˆ-oˬ. Yaˇ miˇ k'o yaˇ miˇ, yaˇ nehˬ k'o yaˇ nehˬ, Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ k'oˆ kaꞈ Sunday school maˍ ve awˬ moˍ, hkawꞈ moˍ, suhˍ moˍ, hiˉ moˍ, 12 moˍ hk'a gaˬ kaꞈ hpaw k'ai g'a ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ngaˇ moˍ-e ceh te g'a ve. Hk'e k'o chi hk'e le ve te g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon maˍ hk'aˇ, maˍ tuˬ ve awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ ngaˬ hui yehˇ tuˬ ve maˍ htaˇ yehˇ tuˬ ve awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ vuiˬ tuˬ awˬ pon kaꞈ budget maˇ chaweh laˇ maˇ piˇ laˇ ve awˬ lawn chi hk'e teˇ hpaˍ cawˬ ve pa taw, saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma hui yawˇ hui vuiˬ gaˇ kaꞈ yawˇ hui awˬ pon g'a ve ha pa hpfuhˇ leh k'awꞈ vuiˬ k'ai k'o, yehˇ tuˬ maˇ cawˬ ve pa taw, chi hk'e le ve haˍ kuiˬ hk'a biˇ g'a mawˬ chehˇ ve, chi hk'e le ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ g'a hpuˇ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui laiˉ hk'oˆ lo g'a nyi k'ai tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ le, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ le le kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lehˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ maˍ ve chi ve htaꞈ le, Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ kanˉ htaꞈ maˇ chaweh gaˬ la tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Dawˇ hk'aˇ piˇ laˇ ve hk'a shuˍ, hpu tanˇ kaꞈ yehˇ tuˬ a hkaw anˬ hk'a dehꞈ piˇ laˇ le. Saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma hui htaꞈ kaꞈ chehˇ kuiˬ hk'a dehꞈ piˇ laˇ, hk'a lehˬ yawˆ yan laˇ. Hteˇ k'oˆ ve, Sunday school chi ve awˬ tcuhˆ peuˬ yaˇ ehˉ duˬ ehˉ taˍ leh maˇ maˍ k'o, ngaˬ hui chi hk'e le hpehꞈ la g'a heˆ laˇ. Chaw mawˇ htaˇ maˍ k'o, aˬ ma shiˍ la g'a tuˬ heˆ le. Le, chi pa taw leh a shaꞈ i ve awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ hui maˍ tuˬ sheˆ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha tcuh aꞈ laˇ ve hk'e, ngaˬ hui awˬ to kaꞈ chiˇ aꞈ leh te chehˇ ve awˬ ceuˬ chi ve htaꞈ awˬ hpfuhˇ te laˇ tehꞈ, yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo lawˬ gaˇ ve yoˬ le. Chi pa taw leh church school chi ve awˬ nyi gaˬ laˇ k'o, k'aw jaw hk'a lehˬ piˇ, saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma hui chehˇ kuiˬ piˇ, hk'a lehˬ maˍ tcuh, hk'a lehˬ awˬ g'aˇ piˇ, aˬ htoꞈ ma loˍ ve le dawˇ hk'aˇ piˇ, committee awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ nyi laˇ le. Maˍ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma te chehˇ ve le. Chi hk'e ceh taˇ baˬ taˍ le. Aˬ htoꞈ ma loˍ ve le. Hk'aˬ hk'e te maˍ chehˇ ve le. Maˇ cawˇ kuiˬ awˬ k'o gu paˍ le, maˍ laˇ sheˆ laˇ dawˇ hk'aˇ piˇ ve, bon lawˬ laˇ ve awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ kanˉ chi yeˬ chaweh huˉ yeˬ k'ai g'a tuˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lehˬ ga laˇ tuˬ loˍ jaˇ tehꞈ, awˬ lawn peu teˇ moˍ htaꞈ chi hk'e te lawˬ hkawˇ gaˇ ve awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ chi hiˆ huˉ yeˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon lehˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ceuˬ caˬ committee awˬ hoˉ awˬ naˬ dawˇ hk'aˇ piˇ laˇ ve, bon lawˬ laˇ ve, hpu taˇ shiˉ taˇ yehˇ tuˬ piˇ laˇ ve, chehˇ kuiˬ meuˇ kuiˬ piˇ laˇ ve, awˬ ceuˬ chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ te piˇ tuˬ loˍ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, hk'aˬ ve teˇ moˍ hpehꞈ ve le k'o k'o, awˬ pa awˬ e hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ awˬ nyi peuˬ taˍ ve teˇ shiˉ ngaˬ hui Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ, Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ htaˍ naˆ shiˉ nyi dawˇ nawˇ shiˉ nyi bon lawˬ ve, chi teˇ shiˉ awˬ hk'a leh ngaˬ hui maˇ miˬguiˬ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ, Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ awˬ nyi hpehꞈ ve, taˇ vaˇ maˇ heˆ ve suh iˉ ve awˬ yanˇ ngaˬ hui g'a te ve pa taw leh, hk'a lehˬ caˇ peuˬ dawˬ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ chehˇ laˇ sheˍ k'oˆ kaꞈ, chi teˇ hkui wa nyi k'o, 40 yehˬ hk'e ceh tiˉ cawˬ law le. Ngaˬ hui Nawˉ hpaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ 185 cawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e, ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpawˇ lo Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ kanˉ hk'aw lo hk'aˬ ma ma nyi ma pfuhˇ laˇ chehˇ-aw le k'oˆ ve shiˍ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ hpaˍ tuˉ awˬ lawn laiˉ ceuˬ cawˬ tuˬ yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ chehˇ haˍ ve awˬ lawn tanˇ cawˬ tuˬ yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ tuˉ k'o chi teˇ hkui chaw maˇ g'a mui kaꞈ, loˍ ve awˬ yanˇ htaˇ k'oˆ piˇ ve awˬ yanˇ hpu tanˇ shiˉ tanˇ tanˇ laˇ chehˇ ve cawˬ ve le. Ga laˇ chehˇ ve cawˬ ve, ngaˬ hui yaˇ ehˉ kaˇ caˇ daꞈ leh aˬ htoꞈ ma te k'ai tuˬ ha lehˬ bon hkawˇ k'ai tuˬ k'oˆ piˇ k'o, g'a ga laˇ ve, bon lawˬ laˇ ve, dawˇ hk'aˇ piˇ laˇ ve, hk'awꞈ nawˉ lo chehˇ leh g'a ga paˇ poˇ laˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve. Yaꞈ puiˉ maˇ laˬ g'a ve kaꞈ naˇ g'aˇ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ kaꞈ Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ kanˉ chi awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ nyi ma tuˬ keu leh g'a ga laˇ tuˬ awˬ pon lawˬ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma ceh tiˉ maˍ maˍ ve ceh maˇ biˇ law. Nawˬ hui kaꞈ maˇ shiˍ k'oˍ laˇ k'o maˇ hpehꞈ. Yaꞈ nyi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ chehˇ le k'oˆ k'o, teˇ shiˉ teˇ pawehˇ Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ ngaˬ hui Sunday school shinˉ nyi mvuhˇ shawˉ liꞈ hpu henˇ tuˬ awˬ pon, shiˍ k'oˍ laˇ tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ nuˇ chehˇ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ cawˬ law. Hehˆ paˍ liꞈ henˇ ve, Kaˇlaˇ hpu liꞈ henˇ ve maˇ daꞈ maˇ k'oˆ, taˇ henˇ maˇ k'oˆ, henˇ ve daꞈ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ-oˬ, dawˇ nyi nyi sheˍ. Ngaˬ hui k'awꞈ dawˇ nyi nyi. Ngaˬ hui teˇ shiˉ kaꞈ ma yaˇ paˍ yaˇ miˇ hk'awꞈ nyi hk'a gaˬ ngaˬ hui henˇ tuˬ awˬ pon awˬ yanˇ hk'a biˇ cawˬ mehˍ. Shinˉ nyi teˇ nyi teˇ naˍ liꞈ ve mvuhˇ shawˉ teˇ naˍ liꞈ ve awˬ yanˇ ceh, g'uiˬ law sha law chi ve keu tuˬ awˬ pon awˬ yanˇ chi ve ceh maˇ piˇ g'a k'o, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ve co ha hpawˇ lo uiˍ la heh la kuiˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ k'ai tuˬ ve le k'oˆ ve chi, awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ ngaˬ hui dawˇ nyi tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Peuˬ leh ngaˬ hui awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ awˬ yanˇ cawˇ cawˇ ga laˇ ve, shiˍ k'oˍ laˇ ve aꞈ kehˉ ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ maˍ tuˬ awˬ pon kaꞈ a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ awˬ ve 6 ka naˉ 1 leh 4 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ hk'aw lo nawˬ hui ve awˬ pa awˬ e ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ k'oˆ taˍ ve, oˇ ve hk'a shuˍ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ pa awˬ e ve hkawˇ maˍ laˇ sheˆ laˇ ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve hk'e, awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve a loˍ cawˇ ve hk'a suh maˍ piˇ sheˆ puiˉ puiˉ tuˬ kaꞈ a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ chi hk'e g'a k'oˆ le k'oˆ k'o, yawˇ ve awˬ co-e nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Roˉmaꞈ chaw ceuˬ awˬ pa teˇ hpaˍ, Roˉmaꞈ chaw awˬ hk'aw lo awˬ pa teˇ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma te le k'o, yawˇ hui chaw a naˍ kanˇ paˆ aˉ yaˇ yehˇ leh ngaˬ hui lehˬ kanˇ paˆ aˉ yaˇ ngaˬ hui k'oˆ k'o g'a na ve, awˬ pa teˇ hkawehˇ k'oˆ k'o g'a na ve k'oˆ ve, aˉ yaˇ yehˇ leh kanˇ paˆ yehˇ leh, yawˇ hui chaw hk'a leh uˉ peunˍ sheh k'ai ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ chehˇ ve. Hk'e k'o hk'e leh yaˇ paˍ yaˇ miˇ chi htaꞈ yawˇ hui hehnˇ chaweh maˍ gaˇ ve hk'e maˍ ve, yawˇ hui nyi ma maˇ cawˇ laˇ k'o kaꞈ aˬ ma te le k'oˆ k'o, awˬ ceˬ hk'a shuˍ yaˇ paˍ yaˇ miˇ chi ve htaꞈ kaꞈ hawˇ caˇ g'a ve ceˇ. Hk'e k'o oˇ hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ chi hk'e te leh uˉ peunˍ sheh k'ai leh maˍ piˇ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, teˇ hpawˇ lo Yuˇdaꞈ hpaˍ shaˍ awˬ hk'aw lo k'o, hk'aˬ hk'e k'awꞈ g'a mawˬ le. Ngaˬ hui G'uiˬsha liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo 127 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh ve liꞈ awˬ tawehˉ 3 leh 4 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ lehˬ G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ bon laꞈ shawˍ hpehꞈ ve, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve laꞈ shawˍ hpehꞈ ve hk'e, maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve laꞈ sheh hk'aw cawˬ ve hkaˆ ce hk'a shuˍ hpehꞈ ve ceˇ. Ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ hk'e k'o ngaˬ hui ve hpui lawˇ awˬ paˇ lo cawˬ ve sha lo shi hk'a shuˍ maˇ jaˇ ve tehꞈ, liꞈ hpu awˬ hk'aw lo chi hk'e te shawˍ tehˆ maˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ pa awˬ e hkawˇ htaꞈ na yuˬ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui maˍ piˇ ve hk'e, awˬ pa awˬ e kaꞈ yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ G'uiˬsha ve a loˍ awˬ hk'aˇ suh maˍ tuˬ sheˆ tuˬ awˬ pon kaꞈ a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ chehˇ taˍ peuˬ k'oˆ ve chi awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ peuˬ ve liꞈ hpu taw Yawˇshuˆ liꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yawˇshuˆ kaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo yawˇ awˬ hoˉ te g'a sheh k'ai ve, yawˇ kaꞈ yehˬ k'a cawˬ tuˬ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma te le. Awˬ puˍ awˬ pi co-e htaˇ hk'a shuˍ awˬ kaˍ awˬ nu ve G'uiˬsha, oˉ k'oˍ peu k'ai G'uiˬsha, hpfuhˆ ve G'uiˬsha chiˇ baˬ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ oˇ hk'e maˇ te. Ngaˬ leh ngaˬ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ lehˬ, a shu htaꞈ ceh tiˉ oˉ k'oˍ peu tuˬ le k'o, G'uiˬsha teˇ g'aˇ htaꞈ ceh tiˉ oˉ k'oˍ peu tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve. Chi ve awˬ pa teˇ g'aˇ ve hkanˍ yuˬ a ve yonˍ ve awˬ ceuˬ, yawˇ ve yehˬ k'a htaꞈ ngaˬ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ awˬ kaˍ awˬ nu ve oˉ k'oˍ maˇ peu, G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ oˉ k'oˍ peu tuˬ yoˬ k'oˆ ve, yawˇ hkanˍ yuˬ a ve awˬ ceuˬ chi, yaꞈ nyi ngaˬ hui yehˬ k'a teˇ hpaˍ henˇ yuˬ tuˬ daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve yehˬ k'a G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve awˬ hk'aw lo le, ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ G'uiˬsha a loˍ hk'aˇ suh maˍ piˇ sheˆ piˇ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ. Yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ awˬ nyi taˍ hpehꞈ la ve htaꞈ awˬ hkuiˉ peuˍ taˍ te taˉ laˇ ve chaw lehˬ, Robert Raikes k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ, aˬ htoꞈ ma htaꞈ yawˇ awˬ hkuiˉ peuˍ nyi leh yawˇ g'a mawˬ ve le k'oˆ k'o, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ chi htawnˍ aꞈ k'oˆ lo yawˇ nyi mawˬ ve ceˇ. Htawnˍ hk'aw lo meh aˬ htoꞈ ma te chaw yaˇ meh chi ma ma awˬ haiˬ te leh htawnˍ hk'aw lo geh ve leh naˍ, htawnˍ hk'aw g'a loꞈ e ve leh naˍ k'oˆ ve, yawˇ chaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma g'a mawˬ le k'o, i ve awˬ yanˇ htaˇ, Awˬ pa awˬ e haꞈ shaˉ piˇ ve maˍ piˇ sheˆ piˇ ve maˇ cawˬ, yaꞈ k'aw hpeuˇ lo ceh leˬ loˆ e ve te g'aˇ ve hk'e te, k'ai g'aˇ ve hk'e k'ai, oˇ kaˬ lo maˇ daꞈ ve awˬ chawˇ awˬ paˇ teˇ hpaˍ mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ leh meuˇ maˇ daꞈ ve awˬ haiˬ te ve pa taw htawnˍ hk'aw lo g'a gaˬ la ve lawˬ ce. Chi htaꞈ pa taw leh yawˇ lehˬ awˬ hkuiˉ peuˬ chaw chi teˇ hpaˍ maˍ tuˬ awˬ pon yawˇ te maˇ g'a-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ a shu htaꞈ yawˇ awˬ hkuiˉ peuˬ te g'a le k'o, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ peuˬ te g'a. Chi htaꞈ pa taw kanˉ te caˇ chehˇ ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ shinˉ nyi gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ kanˉ jehˇ ve pa taw, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ kuˬ hpawnˬ hpoˆ leh, oˇ kaˬ lo saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ hpu piˇ ve awˬ hk'aw lo maˍ piˇ sheˆ piˇ leh, yawˇ htaꞈ te caˇ chi ve chaw maˇ chaweh teˇ venˇ le le lo k'awꞈ shiˍ k'ai ve pa taw, Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ kanˉ chi ve lehˬ a yiˉ uiˍ jaˇ ve kanˉ hpehꞈ ve lawˬ. Yaˇ ehˉ htaꞈ awˬ hkuiˉ peuˬ g'a taˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi shiˍ la ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui ma miˬguiˬ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ kaꞈ, k'awˇ ha pa September ha pa awˬ leh meuˇ teˇ shiˉ Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ awˬ nyi tehꞈ shawˍ teh taˍ laˇ ve pa taw, chi hk'e le g'a te chehˇ ve bon g'a chiˇ mvuh chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi htoˇ maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, saˍ laꞈ chi ve chaw chi hpaˇ Robert Raikes k'oˆ ve chaw chi ve aꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ lehˬ aˬ htoꞈ ma te le k'oˆ k'o, yawˇ maˍ piˇ sheˆ piˇ ve pa taw, yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hkawꞈ g'aˇ cawˬ leh le, yawˇ chi awˬ hk'a leh aˬ htoꞈ ma te le k'o, oˇ kaˬ lo kaꞈ yaˇ paˍ uiˍ teˇ g'aˇ chi awˬ pa ve kanˉ kaꞈ k'awꞈ te g'a ve, yaˇ paˍ teˇ g'aˇ k'o England bank awˬ hk'aw lo kaꞈ kanˉ te leh haˍ yaˇ vawˇ yaˇ chi hk'e ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ k'awꞈ ga piˇ g'a taˍ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o yawˇ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le, ngaˬ hui shawˍ baˬ taˍ ve ngaˬ hui a yiˉ maˇ te-a ve awˬ ceuˬ chi ve chi awˬ hk'e leh haˍ ve vawˇ ve awˬ hkuiˉ peuˬ hpehꞈ ve law. Chi htaꞈ pa taw leh haˍ ve vawˇ ve maˇ cawˬ tuˬ, ngaˬ hui lehˬ shawˍ baˬ ve chiˇ baˬ ve a yiˉ maˇ te maˇ g'a te. Ngaˬ hui awˬ yanˇ g'a piˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ chi ve aꞈ maˍ piˇ sheˆ piˇ cuˇ yiˍ piˇ ve yoˬ law k'o, haˍ ve vawˇ ve chi ve awˬ hk'ehꞈ poˬ g'a leh hpehꞈ sha paw sha ve a shu yawˇ chaw yaˇ teˇ hpaˍ chehˇ kuiˬ meuˇ kuiˬ awˬ htaiˍ mvuh la tuˬ yoˬ k'oˆ leh, yawˇ chi hk'e te dawˇ nyi leh te taˍ ve law k'oˆ ve chi g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ maˇ maˇ yuˬ tawˆ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hehˆ paˍ liꞈ maˇ henˇ k'o, hehˆ paˍ cuˇ yiˍ awˬ maˇ k'ai k'o, teˇ shawehˇ maˇ k'ai maˇ hpehꞈ mehˍ le. Sunday school k'o maˇ k'ai kaꞈ hpehꞈ ve, zuhꞈ muiˉ geuꞈ jaˇ k'oˆ laˇ ve ceˇ shinˉ nyi k'o, zuhꞈ muiˉ geuꞈ jaˇ leh Sunday school maˇ henˇ, chi htaꞈ pa taw leh awˬ pa e maˇ shiˍ k'oˍ la k'oˆ laˇ ve hteˇ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Hpehꞈ-aw k'oˆ piˇ ve le. Chi ve awˬ shuˍ yawˇ awˬ pa awˬ e ve ဆုံးဖြတ်ချက် ceh tiˉ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ hehˆ paˍ cuˇ yiˍ teˇ shawˉ maˇ k'ai ve, Kaˇlaˇ hpu liꞈ henˇ ve teˇ nyi maˇ k'ai k'o, awˬ yanˇ maˇ g'a leuˇ e tuˬ, shaˍ tiꞈ te leh a yeˇ taˍ leh shiˍ k'oˍ ve hk'e, Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ henˇ kuiˬ awˬ ti bon yehˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a yeˇ te leh hk'a leh shiˍ k'oˍ la tuˬ awˬ pon kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve chi hk'e te htaˇ leh, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ kanˉ chi ve ngaˬ hui teˇ geh g'a ga paˆ poˇ htaˇ leh yeˬ chaweh huˉ yeˬ g'a tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve shehˆ moˍ teˇ moˍ lehˬ a shuˍ le k'oˆ k'o, saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma awˬ moˍ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ maˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, nyi ma zuhˬ chaweh maˇ te maˍ k'o maˇ g'a-oˬ. Awˬ lawn k'o, maˍ hpfuhˆ ve yoˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ cawˬ laˇ-oˬ, saˍ laꞈ teˇ hpaˍ cawˬ laˇ-oˬ le. Maˍ hpfuhˆ ve yoˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ cawˬ laˇ-oˬ pa taw, ngaˬ hui saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ maˇ gu gu-e te awˬ htaꞈ hpawˇ ceh maˍ k'o, yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo yonˍ ve awˬ tcuhˆ g'uiˬ law sha law chi maˇ keu piˇ g'a awˬ yawˇ maˇ sheˍ keu piˇ g'a ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ kaˍ awˬ nu ve maˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo k'ai g'a ve. Leuˉ leh ngaˬ hui iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve yoˬ hk'aˇ k'o, yoˬ hk'aˇ chi ve aꞈ hawˍ daꞈ ve hk'e, ngaˬ hui maˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ awˬ htaiˍ hawˍ ve liꞈ teˇ hpaˍ ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a gu ve yoˬ. Yaˇ ehˉ KG teˇ moˍ aꞈ maˍ tuˬ ve chi oˇ yaˇ nehˬ ve maˍ tuˬ ve gu leh maˍ piˇ maˇ hpehꞈ. Yaˇ nehˬ aꞈ maˍ tuˬ ve k'o, yaˇ ehˉ KG aꞈ maˍ tuˬ ve gu leh maˍ piˇ maˇ hpehꞈ. Chi htaꞈ pa taw leh saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ g'uiˬ awˬ moˍ pehˍ ve, saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma pehˍ ve k'oˆ ve chaw, a shu yawˇ htaꞈ hawˍ daꞈ ve awˬ hk'awꞈ shiˍ kuiˬ shiˍ cawˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ bvuhꞈ leh gu leh maˍ piˇ sheˆ piˇ chehˇ ve. Chi hk'e te htaˇ leh yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo awˬ tcuhˆ yeˬ chaweh cawˬ taˍ leh yawˇ ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ co-e chi, chi ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ huˉ yeˬ k'ai g'a tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ g'aˇ nuˇ kuiˬ teˇ maˬ lehˬ, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la chehˇ le k'oˆ k'o, saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ ve k'oˆ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma maˇ lawꞈ maˍ paˍ teˇ g'aˇ tiˉ nyi shehˆ moˍ g'a maˍ ve cawˬ ve. Awˬ lawn k'o, ha pa hpfuhˇ piˇ maˇ g'a ve pa taw, caˍ piˇ maˇ g'a ve pa taw, chi ve lehˬ a shu g'a nyi laˇ cawˇ ve le k'o, yaꞈ sheh k'oˆ k'ai peuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpawˇ lo g'a ga laˇ tuˬ ve, saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ ca keu laˇ tuˬ, ha pa hpfuhˇ piˇ g'a tuˬ awˬ pon hk'a dehꞈ co caˇ laˇ tuˬ awˬ pon loˍ ve hk'e htaˇ leh ngaˬ hui yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ hawˍ daꞈ ve awˬ hk'ehꞈ teˇ hpaˍ maˍ g'a ve leuˉ leh k'o, ngaˬ hui chaw mawˇ Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ lehˬ yaˇ ehˉ taˍ paw la ve g'oˇ peˬ hk'aw taˍ chehˇ htaˇ kaꞈ taˍ leh oˇ suh htaˇ hk'a gaˬ g'a maˍ tuˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ yehˬ awˬ hk'aw lo g'aˇ nuˇ kuiˬ yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ htaꞈ ceh ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ te leh maˍ chehˇ sheˍ. Chaw mawˇ teˇ hpaˍ awˬ pon te tuˬ awˬ pon haˍ chehˇ shawˍ. G'uiˇ suhˍ hpawˇ k'o coˇ caˇ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw mawˇ kaꞈ awˬ hk'ehꞈ awˬ htaiˍ teˇ hpaˍ a shaꞈ htaꞈ cuˇ leh leh a shu yawˇ a shaꞈ hawˍ daꞈ ve hk'e maˍ k'ai sheˆ k'ai tuˬ awˬ pon kaꞈ coˇ caˇ chehˇ ve bon g'aˇ gaˇ law laˇ sheˍ le. Chi hk'e liˇ hpawˇ lo saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma kaꞈ maˇ maˇ loˍ chehˇ sheˍ ve yoˬ. G'a nuˇ kuiˬ teˇ maˬ lehˬ aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ Liꞈ hpu maˇ heˆ heˆ te leh maˍ ve maˇ law k'oˆ ve. Awˬ lawn k'o, Liꞈ hpu heˆ yaꞈ ve chi tcuhˉ caꞈ maˇ cawˬ. Hk'a dehꞈ hk'aˆ hk'aw lo chiˇ aꞈ piˇ ve maˇ cawˬ. A sho-eˬ taˍ leh, a ciˉ nyi ma pfuhˇ leh maˍ laˬ ve saˍ laꞈ ma nyiˇ chi shehˆ chi hk'awꞈ gaˬ-oˬ ve saˍ laꞈ ma teˇ g'aˇ cawˬ law, saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma. Oˇ hk'e ve aꞈ k'oˆ gaˇ ve, k'oˆ yaꞈ gaˇ ve maˇ heˆ leh maˇ k'oˆ yaꞈ. Cheuˬ jaˇ, yuˇ maˍ laˇ sheˆ laˇ ve pa taw leh saˍ laꞈ lonˉ hpehꞈ k'ai ve, saˍ laꞈ ma lonˉ hpehꞈ k'ai ve, cheuˬ ve chaw hpehꞈ tawˆ la ve hk'a biˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ k'oˆ gaˇ ve, yaꞈ nyi awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ hawˍ daꞈ ve hk'e, saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ kaꞈ Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ chi ve htaꞈ hk'a dehꞈ heuˆ peuˬ ve chaw hpehꞈ k'o, leuˉ lehˬ daꞈ tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui maˇ awˬ ve awˬ kaˍ awˬ nu ve nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ maˍ ve saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma chi Liꞈ hpu maˇ heˆ jaw k'o maˇ maˍ le. Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ awˬ lawn chi ve aꞈ ceh teˇ hk'awꞈ hk'a dehꞈ le. Cuˇ yiˍ, Liꞈ hpu cuˇ yiˍ awˉ hk'awꞈ maˇ heˆ kaꞈ, chi ve Sunday school maˍ tuˬ awˬ hk'aˇ teˇ hk'awꞈ maˍ ve cuˇ yiˍ teˇ hpaˍ cawˬ law. Oˇ hk'e ve hk'aw hk'a lehˬ henˇ peuˬ leh lehˬ maꞈ g'a htaˇ leh, Sunday school chi ve maˍ tuˬ a hkaw-anˬ piˇ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ hpehꞈ ve. Chi htaꞈ pa taw leh, a sho-eˬ maˍ laˬ sheˆ laˬ chehˇ ve kaꞈ daꞈ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ oˇ ve aꞈ kehˉ update le awˬ suhˉ awˬ htaiˍ k'awꞈ mvuh la tuˬ saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma oˇ teˇ g'uiˬ kaꞈ, ngaˬ hui k'awꞈ coˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ suhˉ awˬ suhˉ henˇ yuˬ k'o awˬ suhˉ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ henˇ yuˬ leh k'awꞈ gu pa ve awˬ hk'aw lo maˍ hk'aˇ sheˆ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yaꞈ nyi awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ hawˍ daꞈ ve hk'e gu pa leh maˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve maˍ kuiˬ sheˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo uiˍ la mvuh la tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ hpehꞈ ve. Chi pa taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ yeˬ chaweh huˉ yeˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon lehˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ, awˬ pa awˬ e, saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma chi ve shehˆ moˍ lehˬ, nyi ma laꞈ sheh caˉ daꞈ leh hk'a geh g'a ga laˇ htaˇ leh, ngaˬ hui yeˬ chaweh huˉ yeˬ k'ai g'a ve yoˬ le. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ kanˉ chi awˬ hk'aw lo chi ve lehˬ Sunday school maˍ ve saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma ceh awˬ baˬ k'ai k'o leh nyi ma i tuˬ cawˬ ve, Sunday school maˍ ve ne, yaˇ ehˉ saˍ laꞈ ma ne, yaˇ ehˉ saˍ laꞈ ma tiˉ k'oˆ ve k'o leh Sunday school maˍ k'o, awˬ htaiˍ nehˬ jaˇ ve, yuˇ hu mehˆ shiˍ awˬ hk'aw lo k'o awˬ htaiˍ nehˬ jaˇ ve shawˍ ve law. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Sunday school maˍ ve saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma ve nyi ma awˬ hk'aw lo ngaˬ hui lehˬ awˬ htaiˍ mvuh jaˇ ve chaw hpehꞈ ve, awˬ lawn k'o G'uiˬsha piˇ laˇ ve a yiˇ uiˍ jaˇ ve kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve kanˉ chi ve htaꞈ ngaˬ hui g'a coˇ caˇ leh g'a te chehˇ ve teˇ ceuˬ. Ngaˬ hui maˍ ve tawˇ teˇ hkawehˇ pa taw leh yaˇ chi teˇ g'aˇ ve တစ်ဘဝလုံး a shaꞈ teꞈ ve teˇ co-e ma chi daꞈ ve yaꞈ k'aw hk'aw k'ai tuˬ ve laˇ, haiˬ ve yaꞈ k'aw hk'aw k'ai tuˬ ve laˇ k'oˆ ve chi maˍ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ cawˬ ve pa taw, ngaˬ hui lehˬ kawˆ jaˇ ve, a yiˇ uiˍ jaˇ ve, haˍ jaˇ ve kanˉ chi htaꞈ coˇ caˇ leh te chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Chi pa taw leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ pa awˬ e saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma chi teˇ geh ngaˬ hui coˇ caˇ leh pawˇ daꞈ leh nyi ma laꞈ sheh caˉ daꞈ leh te laˇ htaˇ, Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ chi ve uiˍ chaweh yeˬ chaweh huˉ yeˬ k'ai g'a tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ yoˬ, ngaˬ hui awˬ moˍ chi shehˆ moˍ pawˇ daꞈ taˍ leh, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui maˍ piˇ tuˬ le. Awˉ lawˉ peu teˇ maˬ, yonˍ ve teˇ ceuˬ, yonˍ ve hk'aw yeˬ chaweh huˉ yeˬ k'ai g'a tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui maˍ piˇ sheˆ piˇ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ ve yoˬ le. Awˬ hkuiˉ peuˬ liꞈ ka naˉ awˬ ve 22 ka naˉ 1 leh 19 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui yonˍ ve awˬ pa Aˍbraˍhanˍ ve awˬ lawn g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ yawˇ htaꞈ chaw ceuˬ lonˉ hpehꞈ la tcuh tuˬ yoˬ k'oˆ leh ka tiꞈ te taˍ ve hk'e, teˇ g'aˇ tiˉ ve yaˇ paˍ Iˉcaˆ htaꞈ piˇ ve. Teˇ nyi htaˇ G'uiˬsha k'oˆ ve, Nawˬ ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ tiˉ chi ve htaꞈ ngaˬ htaꞈ tuˉ tanˇ laˇ k'oˆ piˇ ve. Oˬ, ngaˬ hui hk'e k'o hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ e le. Yaꞈ nyi iˉ kaˆ uiˍ ve a pa taw, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ iˉ kaˆ lonˉ k'ai leh suh ve teˇ hpaˍ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ haꞈ k'aˉ jaˇ. Awˬ e teˇ hpaˍ ve kuˬ hawˬ ve hkawˇ hk'anˇ chehˇ ve awˬ hkawˇ g'a kaˇ ve haꞈ k'aˉ jaˇ. Nyiˇ g'aˇ shehˆ g'aˇ cawˬ ve teˇ g'aˇ ceh a shaꞈ sho k'ai kaꞈ ngaˬ hui sheˆ lai jaˇ. Aˍbraˍhanˍ ve chehˇ kuiˬ chehˇ a nyi, nawˬ ve yaˇ ngaˬ tuˉ tanˇ laˇ k'oˆ ve G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve, ngaˬ maˇ te maˇ k'oˆ mehˍ. G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve, Mawˇ riꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo k'ai, oˇ kaˬ lo ngaˬ maˍ laˇ ve hk'aw teˇ shiˍ awˬ hk'aw lo nawˬ ve yaˇ tuˉ tanˇ laˇ k'oˆ ve. Chi pa taw leh, teˇ naꞈ suh htu kaˆ leh hkaˆ leh awˬ hk'e leh, piˇ laꞈ hk'oˆ hk'a leh tsuhꞈ ve awˬ ceˬ paˍ nyiˇ g'aˇ htaꞈ kaꞈ shiˍ k'ai ve, tuˉ tanˇ kuiˬ hk'aw awˬ hawˉ lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ ceˬ paˍ nyiˇ g'aˇ te ve chaw kaˬ lo law a yuˇ k'awꞈ yaꞈ la tuˬ ve, suhˆ oˇ ve piˇ laꞈ ehˉ hk'oˆ tsuhꞈ ve oˇ ve suhˆ oˇ ve a yuˬ leh awˬ yaˇ paˍ Iˉcaˆ taˆ tcuh ve, peuˬ leh awˬ pa chi aˉ htaw pfuhˇ leh aˬ miˍ yuˬ leh g'uˇ suhˍ k'ai ve. K'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, Iˉcaˆ chi k'oˆ piˇ ve, Awˬ pa, ngaˬ pa-oˬ ceˇ, Tuˉ tanˇ tuˬ awˬ pon suhˆ kaꞈ cawˬ, aˬ miˍ kaꞈ cawˬ. Tuˉ tanˇ tuˬ awˬ hkeh maˇ cawˬ sheˍ hk'awꞈ le. Tuˉ tanˇ tuˬ yawˬ ehˉ hk'awꞈ le k'oˆ piˇ ve. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ pa chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ le k'oˆ k'o, G'uiˬsha gu taˍ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. G'uiˬsha gu taˍ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ pa teˇ g'aˇ ve yonˍ ve, G'uiˬsha gu taˍ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ piˇ ve tawˇ hkawˇ hk'a peu-eˬ tuˉ tanˇ tuˬ awˬ pon hk'a dehꞈ te poˬ, gu te poˬ, suhˆ kaꞈ hk'a dehꞈ te poˬ. Awˬ leh meuˇ yaˇ paˍ Iˉcaˆ htaꞈ hpeh tsuhꞈ leh oˇ kaˬ lo te leh aˉ htaw g'awˬ tawˆ leh juˆ pehˍ-a tehꞈ te ve teˇ yanˇ htaˇ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ tawˆ la ve, Aˍbraˍhanˍ-oˬ k'oˆ leh kuˬ piˇ ve, Ngaˬ chaw chehˇ-a ve yoˬ. G'uiˬsha k'oˆ ve, Nawˬ lehˬ ceˇ teˇ g'aˇ tiˉ ve yaˇ paˍ ngaˬ pehꞈ k'oˆ kaꞈ nawˬ piˇ laˇ ve, yaꞈ nyi nawˬ ve yaˇ htaꞈ taˇ tiˇ pehˍ, taˇ tuˉ tanˇ. Gu taˍ ve yoˬ. Yawˬ ehˉ teˇ hkeh awˬ peuˬ taˆ hk'aw lo teh taˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve, Yawˬ ehˉ oˇ ve htaꞈ yuˬ leh ngaˬ htaꞈ tuˉ tanˇ laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ Aˍbraˍhanˍ lehˬ yawˇ ve yaˇ htaꞈ k'awꞈ yuˬ yaꞈ leh, awˬ hkeh yawˬ ehˉ oˇ ve htaꞈ k'awꞈ yuˬ leh tuˉ tanˇ taˍ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ G'uiˬsha htaꞈ yonˍ leh g'aˇ va puiˉ tuˬ awˬ pon, awˬ hkuiˉ peuˬ ngaˬ hui maˍ tuˬ sheˆ tuˬ awˬ pon, a yeˇ uiˍ jaˇ k'oˆ ve chi g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ aˬ htoꞈ ma maˍ piˇ tuˬ loˍ le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon maˍ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ na yuˬ chehˇ-aw leh naˍ, Liꞈ hpu hk'a lehˬ g'aw chehˇ-aw leh naˍ, k'awꞈ na nyi laˇ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ maˇ g'aw k'o, hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hkawehˇ ngaˬ hui k'oˆ piˇ g'a tuˬ heˆ le. Chi htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi hk'aˬ kaˬ lo bvuhꞈ laˇ le. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu, ngaˬ hui Laˇ huˍ liꞈ hk'a dehꞈ cawˬ taˍ ve Liꞈ hpu chi htaꞈ g'aw htaˇ leh, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ shiˍ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ puiˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui maˍ piˇ sheˆ piˇ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ awˬ paˇ awˬ kaˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ na leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ yoˬ law k'o, awˬ chawˇ awˬ paˇ meuˆ jaˇ. Chi pa taw leh awˬ chawˇ chi te oˇ te k'oˆ laˇ k'o, awˬ chawˇ k'oˆ ve hk'aˇ suh ngaˬ hui na yuˬ leh te ve, oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui leuˉ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn chi ve a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ a shu ve awˬ lawn henˇ yuˬ gaˇ le k'o k'o, Daˍviˆ ve awˬ lawn henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Daˍviˆ lehˬ, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ tawn teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a mawˬ. Yawˬ g'a hawˉ taˍ ve awˬ tawn teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Awˬ pa geh lo yawˇ yawˬ ehˉ hawˉ ve kanˉ htaꞈ yawˇ g'a te ve peuˬ leh aˬ htoꞈ ma g'a k'awꞈ te le. Awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ maꞈ bawˆ chehˇ kuiˬ, awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ maꞈ yaˇ te chehˇ kuiˬ, awˬ pa k'ai tcuh leh ca nyi tcuh ve oˇ kaˬ lo gaˬ leh, Gawˇliˇyaꞈ maꞈ poˍ lonˉ htaꞈ yawˇ bawˆ g'aˇ peuˬ leh oˇ kaˬ lo yawˇ aˬ ma k'awꞈ te le. Yawˇ kaꞈ Sawˉluꞈ geh lo yawˇ kanˉ k'awꞈ te ve, maꞈ yaˇ g'a te taˍ ve awˬ pawˆ cawˬ ve. Teˇ pawˆ lehˬ, yawˇ maꞈ bawˆ ve teˇ pawˆ le le g'aˇ ve pa taw, Sawˉluꞈ chi hkawehˇ a laˇ ve, Sawˉluꞈ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo g'a ponˬ tuˬ awˬ pon yawˇ g'a g'uiˇ hpaw-e taˍ ve awˬ pawˆ kaꞈ cawˬ ve law. Peuˬ hk'awꞈ nawˉ G'uiˬsha lehˬ, yawˇ htaꞈ jawˇmawˇ nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ k'awꞈ leuˆ yuˬ ve, jawˇmawˇ te tcuh ve teˇ yanˇ htaˇ, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ htaꞈ suhˍ hk'awꞈ uˉ peunˍ leh Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ htaꞈ 33 hk'awꞈ hk'a gaˬ uˉ peunˍ taˍ ve. Yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ g'a hpu taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, teˇ hpawˇ lo G'uiˬsha g'aˇ va jaˇ, G'uiˬsha yonˍ jaˇ, G'uiˬsha haꞈ jaˇ. Teˇ hpawˇ lo maꞈ yaˇ hpehꞈ ve pa taw, awˬ suhˍ sheˆ ve kanˉ yawˇ g'a te taˍ ve. Sawˉluꞈ, jawˇmawˇ Sawˉluꞈ chi awˬ, yawˇ htaꞈ g'aˇ hteꞈ fawˉ mehˍ ve, yawˇ htaꞈ ciˍ yaꞈ tuˬ, yawˇ htaꞈ dawˆ pehˍ tuˬ awˬ pon awˬ hk'aˇ gu ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ g'a hpaw toˇ ve awˬ pawˆ teˇ hpaˍ cawˬ taˍ ve. Chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ yawˇ chi aˬ htoꞈ ma te le k'o, yaˇ miˇ teˇ hpaˍ laiˉ g'aˇ yawˇ heuˆ ve, yehˬ k'a htaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ maˇ maˍ g'a taˍ. Yawˇ ve yaˇ paˍ teˇ hpaˍ, yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, teˇ hpawˇ lo nyi k'o, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va jaˇ k'oˆ kaꞈ, teˇ hpawˇ lo nyi k'o, g'aˇ nuˇ kuiˬ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ nyi hk'aˇ suh chehˇ ve, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve g'a mawˬ. Awˬ lawn k'o, 119 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh ve liꞈ awˬ tawehˉ 93 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Nawˬ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ baˬ taˉ tuˬ ve maˇ heˆ. Awˬ lawn k'o, oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw nawˬ ngaˬ htaꞈ a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Daˍviˆ k'oˆ taˍ ve, G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ baˬ taˉ tuˬ ve maˇ heˆ ceˇ. G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ aꞈ pa taw leh yawˇ a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve k'oˆ ve, teˇ hpawˇ lo haiˬ ve awˬ ceuˬ hk'aˬ ma te kaꞈ, yawˇ lehˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ dawˇ nawˇ leh G'uiˬsha geh venˇbaˆ k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ leh k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha chiˇ uiˍ chiˇ mvuh piˇ taˍ ve, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ taˍ ve law k'oˆ ve, g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 13 ka naˉ ehˉ 22 awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ taˍ-aw law. G'uiˬsha Daˍviˆ awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ leh k'oˆ ve, Ngaˬ nyi ma cawˇ ve chaw Yeˍshehˇ ve yaˇ Daˍviˆ htaꞈ ngaˬ mawˬ peuˬ. Yawˇ lehˬ ngaˬ ve a loˍ hk'a biˇ te tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Ngaˬ nyi ma cawˇ ve chaw ceˇ. Tcuh yaˇ liꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve chaw, yawˇ lehˬ ngaˬ ve a loˍ hk'a biˇ te tuˬ ve. Teˇ pawˆ lo k'o, laiˉ ceuˬ haˍ ve shu miˇ ma kaꞈ te yaꞈ ve, laiˉ ceuˬ ve te yaꞈ ve yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha ve a loˍ aꞈ te biˇ la tuˬ yoˬ k'oˆ leh kaꞈ, maꞈ tanˇ k'awꞈ bvuhꞈ laˇ ve aꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui yaꞈ sheh k'oˆ taˍ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ, awˬ pa awˬ e, shaꞈ shaꞈ ma, ngaˬ hui nyi ma laꞈ sheh caˉ daꞈ leh, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui maˍ piˇ-a veuˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, aˬ htoꞈ ma maˍ piˇ tuˬ loˍ le. Daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ cawˬ la tuˬ maˍ piˇ-a veuˬ. Ngaˬ teˇ pawˆ le le bon maˍ ve teˇ yanˇ htaˇ k'oˆ hk'e jaˇ. Ngaˬ hui awˬ pa awˬ e te ve taˇ heꞈ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ henˇ yuˬ chehˇ-aw mehˍ. Nawˬ hui teˇ k'awꞈ chawꞈ kaˬ lo teꞈ chiˉ maˇ heˆ tehꞈ dawˇ ve hk'a dehꞈ dehꞈ g'a mawˬ. Yawˇ te ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ nyi-a k'o, awˬ pa awˬ e hk'aˬ hk'e te a shaꞈ teꞈ chehˇ ve k'oˆ ve shiˍ g'a hpehꞈ-aw. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ, daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui te maˍ piˇ tuˬ awˬ pon a yeˆ uiˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui chi teˇ hkui phone nyi chehˇ ve, phone yehˇ chehˇ ve cawˬ, phone awˬ hk'aw lo awˬ pa awˬ e aꞈ cuˇ yiˍ piˇ ve teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ. Yehˬ k'a teˇ maˬ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Koˇriˇyaˇ ve awˬ lawn ehˉ yoˬ. Yaˇ paˍ awˬ hpawˇ chi leh awˬ pa chi, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ g'a kaꞈ caˇ tuˬ, caˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ miˇ ma k'oˆ lo piˇ k'o, tawˇ pa te k'o te hkaˇ shiˍ hkoˆ k'o kaꞈ, awˬ miˇ ma k'oˆ lo caˍ piˇ ve, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ caˇ kaꞈ awˬ miˇ ma k'oˆ lo caˍ piˇ ve, oˇ ve chi yaˇ paˍ ehˉ chi chi nehˬ ve g'a mawˬ ve teˇ hk'awꞈ hpaˆ ve g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ nyi htaˇ hk'e gaˬ leh awˬ pa chi awˬ hk'e leh hkaoˍmonˇ teˇ maˬ caˇ leh, hkaoˍmonˇ teˇ maˬ yuˬ-a ve, yaˇ paˍ ehˉ htaꞈ piˇ-a ve, yawˇ kaꞈ teˇ maˬ yuˬ leh awˬ miˇ ma ca piˇ la te ve maˇ k'ai sheˍ nyi kaꞈ, awˬ yaˇ paˍ ehˉ chi g'euˆ k'ai leh awˬ e htaꞈ ca piˇ ve, g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ pa awˬ e ha lehˬ jaˇ. Peuˬ leh teˇ maˬ maˇ k'awꞈ cawˬ sheˍ le k'oˆ k'o, phone nyi chehˇ ve, yaꞈ nyi awˬ co-e phone nyi ve, awˬ pa awˬ e kaꞈ phone nyi jaˇ mehˍ le. Phone nyi jaˇ. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ pa awˬ e chi hk'e te mui-a leh phone nyi chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ paˍ ehˉ kaꞈ yawˇ kaꞈ phone kaꞈ leh nyi ve, hk'e te leh awˬ pa awˬ e chi mehˆ shiˍ nyi daꞈ ve k'o, mehˆ shiˍ nyi daꞈ leh yaˇ juˆ maˍ daꞈ ve, juˆ maˍ daꞈ leh aˬ ma te le k'oˆ k'o, teˇ pawˆ tiˉ phone oˇ ve chi aꞈ yuˬ teh leh liꞈ k'uˉ hpeuꞈ g'aw maˍ piˇ-a ve, awˬ pa kaꞈ awˬ e kaꞈ teˇ g'aˇ teˇ k'oˆ te leh k'awꞈ hpeuꞈ g'aw. Yaˇ paˍ chi awˬ yanˇ maw la ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ nyi-a ve awˬ pa awˬ e aꞈ hpfuhˆ nyi-a ve, liꞈ k'uˉ g'aw chehˇ ve. Chi htaꞈ pa taw leh yawˇ kaꞈ k'oꞈ-e hk'oˆ teˇ pawˆ tiˉ yaꞈ-e leh liꞈ k'uˉ teˇ k'uˉ k'awꞈ ca yuˬ leh yawˇ kaꞈ liꞈ k'uˉ hpeuꞈ g'aw ve. K'oˆ gaˇ ve awˬ ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e ve tawˇ yaw ve ceh tiˉ yaˇ paˍ yaˇ miˇ chi na yuˬ-a ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui te ve a shaꞈ teꞈ maˍ ve taˇ heꞈ chi ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ henˇ yuˬ chehˇ-aw law k'oˆ ve. Chi htaꞈ pa taw leh maˇ daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ, maˇ daꞈ ve taˇ heꞈ teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ pa awˬ e maˇ g'a te maˍ tuˬ awˬ pon, daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ ngaˬ hui te maˍ piˇ tuˬ awˬ pon a yeˆ uiˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. A shaꞈ hk'awꞈ hk'awꞈ ve yaˇ paˍ ehˉ teˇ g'aˇ paw nyi cawˇ ve, awˬ pa lehˬ yawˇ htaꞈ aˉ ceˇ teˇ maˍ piˇ ve, ceˇ ceˇ teˇ maˍ piˇ ve, te taˍ piˇ ve, piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yaˇ paˍ ehˉ chi ha lehˬ jaˇ. Ngaˬ hui yaˇ paˍ ehˉ, yaˇ miˇ yaˇ paˍ ehˉ teˇ hpaˍ chi chi hk'e sho hk'e ve awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ hk'e ve k'o, ha lehˬ jaˇ le g'a laˇ k'o, yawˇ chi awˬ pa piˇ-a ve chi ve aˉ ceˇ chi ve aꞈ meh le yawˇ ha lehˬ jaˇ leh, cuˇ yiˍ awˬ k'ai kaꞈ liꞈ hk'aw yawˇ nyi ma maˇ pfuhˇ ceˇ k'oˆ ma. Ngaˬ pa paw nyi laꞈ shawˍ pehꞈ laˇ ve k'oˆ ma, aˉ ceˇ chi po htoˇ ngaˬ g'a chaw hpehˇ k'oˆ lehˬ tcuhˆ jaˇ hehˉ liꞈ te k'o k'oˆ k'o, yawˇ chi nyi ma oˇ tiˉ cawˬ ve po htoˇ teˇ pawˆ lehˬ cuˇ yiˍ awˬ k'ai k'awꞈ laˇ-oˬ. Ha lehˬ jaˇ leh aˉ poꞈ htehˍ peuˬ leh yawˇ chi awˬ pa piˇ-a ve aˉ ceˇ chi yuˬ leh teˇ pawˆ oˇ hko hk'aw g'uiˇ yaꞈ ve, g'uiˇ yaꞈ leh suhˆ cehˬ teˇ cehˬ tawˆ-a nyi ve, tawˆ piˇ-a ve, suhˆ cehˬ chi awˬ ngaˬ hui tawˆ-a k'o vaˇ cehˬ teˇ kaꞈ ngaˬ hui tawˆ-a ve teˇ yanˇ htaˇ suhˆ caˍ chi awˬ pehˇ pehˇ awˬ shaˍ chi pehˇ peˇ tawˆ la ve le. Yawˇ teˇ hk'e vaˇ ve pehˇ pehˇ teˇ hk'e te pehˇ tawˆ la ve awˬ g'a mawˬ teˇ yanˇ htaˇ yawˇ ha lehˬ jaˇ po htoˇ yawˇ g'awˬ peuˇ meuˇ ve g'awˬ chaw g'awˬ chaw g'awˬ tawˆ kuiˇ g'awˬ tawˆ kuiˇ. Hk'e te leh suhˆ cehˬ lonˉ oˇ chi pfuhˍ baˬ-e sheˍ-oˬ. Heuˬ jaˇ heuˬ jaˇ leh a lo yawˇ nyi hk'aˇ suh jaˇ, awˬ pa piˇ laˇ ve tcuhˆ jaˇ leh ha lehˬ jaˇ. Teˇ pawˆ lehˬ yawˇ iˉ kaˆ hehˉ, iˉ kaˆ hehˉ leh awˬ pa kaꞈ kanˉ te k'awꞈ la leh awˬ hk'a dehꞈ caˇ. Caˇ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ pa awˬ yaˇ hko hk'aw lo yaꞈ k'aw juˇ guiˇ ve, po htoˇ suhˆ cehˬ oˇ ve paˍ laˇ ve mawˬ leh awˬ pa chi teˇ pawˆ teˇ a shu teˇ g'aˇ ve leh naˍ, chi k'ai yawˇ beuꞈ jaˇ. Oˇ ve teˇ yanˇ, suhˆ cehˬ chi ve a shu htoˇ ba ve le. Awˬ pa chi oˇ k'o ngaˬ hui shaˍ le, beuꞈ a laˇ k'o awˬ pa e chi tzuhˇ ve mehˍ le. Suhˆ cehˬ chi a shu teˇ g'aˇ ve le, a shu htoˇ ba ve le, a shu teˇ g'aˇ ve le. Awˬ yaˇ pa ehˉ chi kawˆ jaˇ. Awˬ pa ve hk'awꞈ nawˇ te leh a yehˉ vaꞈ ve, a shu teˇ g'aˇ ve k'oˆ ve maˇ kaˇ laˇ. Awˬ pa chi hehˉ leh k'awꞈ k'oˆ a ve, oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ yaˇ paˍ chi a ma k'oˆ le k'o k'o, A pa-oˬ, ngaˬ te ve yoˬ. Nawˬ pehꞈ laˇ ve, laꞈ shawˍ pehꞈ laˇ ve aˉ ceˇ chi ve a yuˬ leh ngaˬ chi ve suhˆ cehˬ tawˆ a nyi ve tawˆ sha jaˇ leh ngaˬ g'awˬ tawˆ ve, nawˇ la htaˇ awˬ suhˆ cehˬ chi awˬ pfuhˍ ngaˬ te ve yoˬ k'oˆ piˇ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ oˇ hk'e k'oˆ piˇ peuˬ htaˇ, nawˬ ngaˬ hui k'o hk'aˬ hk'e te le. Taˇ te k'oˆ maˇ na laˇ k'o, hk'e hk'aw suh hta hpehˇ laꞈ sheh tsuhˇ hta hpehˇ aˉ taˍ duˇ yuˬ leh jawꞈ loˍ k'ai ve, te chehˇ ve ngaˬ hui kaꞈ te ve yoˬ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo oˇ hk'e te ve. Yaꞈ hk'aˇ awˬ pa chi teˇ g'aˇ oˇ hk'e maˇ te. Teˇ pawˆ teˇ yaˇ paˍ chi ve ve laꞈ sheh nyiˇ paˆ g'awˬ yuˬ ti sheˍ leh, yaˇ paˍ oˬ ve k'oˆ leh teˇ pawˆ teˇ beh chi a ve, k'uˉ chi a ve, aˬ htoꞈ ma k'oˆ piˇ le. Yaˇ paˍ-oˬ, yaꞈ nyi a pa ve hko chi awˬ hk'aw lo cawˬ ve suhˆ cehˬ suhˆ ve maˍ ve te ve hk'a peu-eˬ nawˬ aˉ ceˇ yuˬ leh hk'a peu-eˬ chaw baˬ kaꞈ, a pa maˇ beuꞈ. Ha lehˬ jaˇ, aˬ htoꞈ ma pa taw le. Nawˬ maˇ heˍ ve pa taw. Ngaˬ pa-oˬ, ngaˬ te a ve yoˬ k'oˆ ve tawˇ chi teˇ hkawˇ, a pa chi ve te a ve hk'a peu-eˬ mehˍ kaꞈ mehˍ piˇ, peu-eˬ kaꞈ peu-eˬ piˇ maˇ sheˆ lai. Nawˬ yawˇ laˇ ve tawˇ chi teˇ hkawˇ, a pa awˬ pon awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ, ha lehˬ jaˇ, nyi hk'aˇ suh jaˇ tehꞈ k'oˆ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ maˍ kuiˬ sheˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ daꞈ la tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui tawˇ yaw ve ceh maˍ ve ceh maˇ heˆ awˬ. Ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma k'oˆ puiˉ le k'oˆ k'o, yehˬ k'a shiˉ k'aw ji bon lawˬ ve k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ k'ai k'o, shaˍ ma ngehˬ le laˬ mehˍ dawˆ la mehˍ. Hteˇ k'oˆ laˇ ve na nyi nyi, yaˇ maˇ dawˆ mehˍ le. Sunday school maˍ kuiˬ ngaˬ yaˇ ehˉ maˇ dawˆ awˬ. Yaˇ ehˉ bon lawˬ kuiˬ yaˇ ehˉ maˇ dawˆ awˬ. Kuˬ maˍ ve yoˬ. Mawꞈ k'aw ceh tiˉ kuˬ maˍ ve pa taw, ngaˬ ve hk'awꞈ hk'aw chi aˬ tanˍ oˇ chi naˍ ve le, hk'aw suhˉ ve. Hk'e pa taw leh saˍ laꞈ g'oˍ chi aˬ ma k'oˆ laˇ le k'oˆ k'o, shaˍ tiꞈ hk'a lehˬ te, nawˬ ve awˬ hkawˇ chi ve hkuˇ a laˇ k'o gu maˇ g'a mehˍ k'oˆ laˇ ve, shaˍ tiꞈ piˇ laˇ naˆ tsuhˇ kaꞈ g'a dawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ g'aˇ maˇ g'a k'o, taˇ te mehˍ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ-oˬ, maˇ g'a. Taˇ te mehˍ, maˍ chehˇ ve maˇ shiˍ laˇ, maˇ kaˇ laˇ. Heuˆ ve kuˬ ve mehˍ hk'e te maˍ ve. Hk'e pa taw leh heuˬ jaˇ ve yoˬ le, awˬ g'aˇ yuˬ tawˆ jaˇ ve. Hk'e k'o k'oˆ gaˇ ve a, shaˍ ma ngehˬ le dawˆ la mehˍ, shaˍ ma ngehˬ le dawˆ la mehˍ k'oˆ ve chi, maˇ dawˆ mehˍ le. Yaˇ dawˆ leh maˍ tuˬ awˬ pon, dawˆ leh maˍ ve awˬ yanˇ kaꞈ cawˬ, g'a dawˆ maˍ ve yoˬ. Heuˉ leh maˍ ve awˬ yanˇ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Laꞈ shawˍ piˇ leh maˍ ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Nuˇ lehˬ te leh maˍ ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Maˍ hk'a laiˉ hk'a cawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ tawˇ yaw ve ceh chi teꞈ mehˍ chi teꞈ mehˍ k'oˆ leh yaˇ na ve maˇ heˆ awˬ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ maˍ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ chi yaˇ nyi leh henˇ yuˬ chehˇ ve. Chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ sheh htaˇ ve yaˇ paˍ ehˉ oˇ ve chi uiˍ la ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le k'oˆ k'o, Aˍmeˍriˍkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peuˬ te g'a ve သမ္မတ lonˉ hpehꞈ la ve George Washington hpehꞈ ve yoˬ le. Oˇ teˇ hkui leh awˬ pa chi, yaˇ paˍ awˬ nawˬ lehˬ chi ve htaꞈ te ve law k'oˆ leh laꞈ naw teˇ g'aˇ dawˆ hpehˇ piˇ, hkui sheh teˇ g'aˇ dawˆ hpehˇ piˇ puiˉ k'o, yaˇ paˍ chi awˬ pa dawˆ ve chi htaꞈ g'a hkanˍ k'o hk'aˬ hk'e hpehꞈ k'ai tuˬ hehˉ le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ pa chi oˇ hk'e maˇ te lawˬ. Nuˇ lehˬ ve awˬ hk'aw lo maˍ piˇ ve, nawˬ maˇ heˍ laˇ ve ceh kaꞈ aˉ paˆ awˬ pon awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ha lehˬ jaˇ k'oˆ ve, awˉ lawˉ peuˬ te g'a သမ္မတ lonˉ George Washington g'a hpehꞈ taˍ leh yaꞈ nyi hk'a gaˬ yawˇ ve kanˉ te taˍ ve a shaꞈ teꞈ taˍ ve chi Aˍmeˍriˍkaˍ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo cawˬ chehˇ leh taˍ uiˍ chehˇ ve ce. Chi htaꞈ pa taw leh, haꞈ ve awˬ pa awˬ e awˬ viˉ awˬ nyi shaꞈ shaˉ maˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui ve bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ hk'aw lo uiˍ jaˇ ve kanˉ hpehꞈ ve Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ kanˉ chi ve yeˬ chaweh huˉ yeˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ pa awˬ e shaꞈ shaꞈ ma nyi ma laꞈ sheh caˉ daꞈ leh, teˇ geh co caˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo yeˬ chaweh huˉ yeˬ chehˇ g'a tuˬ, ngaˬ hui yawˇ ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ kawˆ ve yawˆ yan ve teˇ ceuˬ cawˬ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui maˍ piˇ-a. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aˬ htaˆ kaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ maˍ piˇ-a. Sunday school henˇ k'awꞈ la ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ na piˇ. Yaꞈ nyi aˬ htoꞈ ma g'a henˇ ve le, shi tawˇ hkawˇ aˬ htoꞈ ma le, liꞈ hkawˇ aˬ ma ve le, aˬ htoꞈ ma awˬ lawn g'a henˇ ve le maˍ na piˇ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ chi ngaˬ hui teˇ hpaˍ leuˆ puiˉ ve yoˬ, chaw yaˇ hpehꞈ ve pa taw. Yaꞈ hk'aˇ leuˆ puiˉ ve teˇ hkawehˇ g'a kaꞈ teˇ hkawehˇ, yawˇ hui k'oˆ laˇ ve tawˇ hkawˇ chi ve awˬ pa awˬ e kaꞈ, hiˇ yuˬ kuiˬ awˬ pa awˬ e awˬ pon kaꞈ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw, hk'a dehꞈ na piˇ sheˍ le. Hk'a dehꞈ teˇ geh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui maˍ piˇ sheˆ piˇ-a. Ngaˬ hui g'a kaˇ ve bon hkawˇ liꞈ hpu maˇ g'aw g'a kaꞈ, liꞈ maˇ shiˍ leh maˇ g'aw puiˉ kaꞈ, g'a kaˇ ve bon hkawˇ hk'aw chi hk'e te cawˇ ve ceˇ mehˍ. Yaꞈ sheh ngaˬ hui awˬ ha pyaˇ shaˆ te maˍ k'ai laˇ-oˬ. Caˬ bon ve yehˬ k'a liꞈ maˇ heˆ sheˍ htaˇ kaꞈ bon hk'a lehˬ chiˇ aꞈ ve, meuˇ hpeuꞈ kaꞈ hk'a lehˬ bon lawˬ leh, zuhꞈ htaˇ caˇ htaˇ k'ai htaˇ laˬ htaˇ maˍ piˇ sheˆ piˇ ve hk'e ngaˬ hui teˇ hpaˍ maˍ piˇ-a. Peuˬ leh daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˍ piˇ-a. Oˇ hk'e te htaˇ ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ hk'aw yeˬ chaweh huˉ yeˬ k'ai g'a leh, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ co-e lehˬ dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ. G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ceh tiˉ a shaꞈ teꞈ g'aˇ va ve pa taw, hk'aˬ hk'e le ve awˬ haiˬ awˬ beuˬ kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ gaˬ la htawˇ kaꞈ, Daˍviˆ hk'a shuˍ awˬ haiˬ te htawˇ G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh g'a ve chaw k'awꞈ hpehꞈ la puiˉ ve yoˬ k'oˆ ve chi awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ g'aˇ le le, ngaˬ hui bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ g'aˇ le le, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ kanˉ chi uiˍ chaweh te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, yeˬ chaweh huˉ yeˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon bon lawˬ laˇ sheˍ. Awˬ g'aˇ piˇ laˇ sheˍ. Hpu tanˇ teˇ hpaˍ tanˇ laˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e maˍ ve sheˆ ve kanˉ htaꞈ te k'ai g'a tuˬ awˬ pon teˇ geh coˇ caˇ k'ai-a veuˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ-oˆ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ bon maˍ awˬ g'aˇ piˇ k'ai laˇ ve shaꞈ ma htaꞈ bon jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh yawˇ htaꞈ bon naꞈ piˇ-oˆ. K'awꞈ caˉ leh ngaˬ hui Junior High awˬ moˍ awˬ moˍ liꞈ hkawˇ k'a leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ ve meuˇ g'uiˇ, ngaˬ ve ha hpawˇ, ngaˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˍ, nawˬ a pa chehˇ k'o, ngaˬ nyi ma sha jaˇ, ngaˬ htaꞈ haꞈ jaˇ, ngaˬ ve G'uiˬsha. Ngaˬ htaꞈ haꞈ jaˇ, ngaˬ ve G'uiˬsha. K'awꞈ caˉ leh hk'a peuˬ awˬ pon bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ tuˬ saˍ laꞈ ma mvuhˇ la htaꞈ awˬ yanˇ k'awꞈ piˇ ve yoˬ. Teˇ geh nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ-a veuˬ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ jaˇ ve, haꞈ pehnˇ kanˇ paˆ uiˍ ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ shaˉ sheh yuˬ laˇ ve bon aꞈ chiˇ mvuh maˇ peuˬ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui Nawˉ hpaˉ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ venˇ k'aw ji lo nawˬ teh taˍ laˇ leh, yaˇ paˍ yaˇ miˇ chi ma ma htaꞈ g'a maˍ g'a shawˉ chehˇ ve leh, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ g'a chiˇ mvuh chehˇ ve awˬ pon bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ awˬ lawn htaꞈ te leh, ha lehˬ ha k'a hpawnˬ hpoˆ ve awˬ hk'aw lo nawˬ htaꞈ g'a chiˇ mvuh ve, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a na yuˬ ve pa taw leh kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve yaꞈ kuiˬ g'a nuˇ kuiˬ htaꞈ chiˇ jaˇ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hpehˇ hk'a laˇ leh, ngaˬ hui lawˬ hkawˉ k'ai tuˬ ve awˬ hkawˇ htaꞈ nawˬ na yuˬ laˇ sheˍ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve ceˇ caˬ awˬ saˍ laꞈ lonˉ taˍ leh, committee awˬ hoˉ naˬ teˇ g'aˇ le le k'oˆ kaꞈ nawˬ chehˇ piˇ sheˍ, awˬ bon naꞈ ga piˇ sheˍ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ k'ai g'a ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ awˬ suhˉ awˬ suhˉ G'uiˬsha hk'a dehꞈ k'awꞈ htehꞈ k'awꞈ lawˇ piˇ tuˬ kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui g'a kaˇ taˍ peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ hk'a dehꞈ awˬ hk'aˇ gu laˇ leh, loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ga laˇ ve awˬ hk'aw lo chi aꞈ kehˉ uiˍ chaweh te k'ai g'a tuˬ kaꞈ bon naꞈ ga laˇ sheˍ. Chi hk'a shuˍ shuˍ, maˍ ve sheˆ ve kanˉ htaꞈ te chehˇ ve saˍ laꞈ paˍ saˍ laꞈ ma teˇ g'aˇ le le geh kaꞈ nawˬ chehˇ piˇ sheˍ. Bon cuˇ yiˍ maˍ yiˍ teˇ ceuˬ le le teˇ htaiˍ aꞈ kehˉ teˇ htaiˍ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ leh, yaˇ paˍ yaˇ miˇ yaˇ ehˉ duˬ ehˉ htaꞈ teˇ tanˇ le le htaꞈ hk'a dehꞈ maˍ ve sheˆ ve awˬ hk'aw lo sheh k'ai g'a tuˬ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le geh kaꞈ nawˬ chehˇ piˇ sheˍ. Saˍ laꞈ paˍ saˍ laꞈ ma teˇ g'aˇ le le ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ htaꞈ nawˬ k'awꞈ caˉ leh yuˬ yehˇ piˇ sheˍ. Nyi ma zuhˬ chaweh taˍ leh yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ maˍ laˇ sheˆ laˇ chehˇ ve awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Yawˇ hui loˍ ve awˬ bon laꞈ shawˍ teˇ ceuˬ le le kaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ htehꞈ k'awꞈ lawˇ piˇ sheˍ. Chi hk'a shuˍ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ maˍ ve sheˆ ve awˬ hk'aw lo g'a sheh k'ai chehˇ ve awˬ pa awˬ e teˇ g'aˇ le le geh kaꞈ nawˬ chehˇ laˇ sheˍ. Yehˬ k'a awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'a dehꞈ maˍ puiˉ sheˆ puiˉ tuˬ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha-oˬ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo daꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ cuˇ leh a shaꞈ teꞈ maˍ puiˉ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aˇ suh lo sheh maˍ puiˉ ve awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ kaꞈ awˬ bon naꞈ ga laˇ sheˍ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, mvuhˬ cawˬ yaˇ ehˉ htaꞈ taˍ leh, teˇ kaˬ tuˬ hk'a tiꞈ henˇ chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le geh kaꞈ nawˬ chehˇ piˇ sheˍ. A shu yawˇ g'a henˇ chehˇ ve liꞈ tanˇ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ na g'a leh teˇ hk'awꞈ teˇ tanˇ hk'a dehꞈ awˍ leh, a shu yawˇ hkui sheh hk'oˆ lo huˉ yeˬ g'a htaˇ hk'a tiꞈ hk'a dehꞈ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca g'a tuˬ kaꞈ awˬ bon naꞈ ga piˇ. Leuˉ leh chi teˇ hkui ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ lehˬ, beˬ ve lawˇ ve maˇ jaˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ ceuˬ maˇ chaweh g'a hpuˇ g'a tawˍ daꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ kaꞈ hpehꞈ ve hk'a shuˍ, yaˇ ehˉ duˬ ehˉ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le geh kaꞈ nawˬ chehˇ piˇ leh, daꞈ ve maˇ daꞈ ve htaꞈ feuˍ pehˍ leh a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ kaꞈ awˬ bon naꞈ ga piˇ sheˍ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi mvuhˇmiˬ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ laiˉ ceuˬ pa taw leh, kanˉ te caˇ maˇ g'a ve, haˍ kuiˬ g'a hpuˇ chehˇ ve, cuˇ yiˍ maˍ k'awꞈ ca caˉ leh ca k'ai maˇ g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ hk'a peu-eˬ shiˍ chehˇ ve yoˬ, nawˬ mawˬ chehˇ ve yoˬ, nawˬ awˬ hk'aˇ gu laˇ leh awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo tawˍ daꞈ hkanˍ g'aˇ leh, yaꞈ k'aw teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ ca mawˬ ve awˬ hk'aw lo a shu yawˇ ve uiˍ la mvuh la tuˬ, dawˇ mawˬ g'euˆ teˇ hpaˍ teh leh a shaꞈ teꞈ k'ai g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ kaꞈ bon naꞈ ga laˇ sheˍ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ ehˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ gaˇ puiˉ ve, awˬ pa awˬ e saˍ laꞈ paˍ saˍ laꞈ ma maˍ piˇ ve hkawˇ htaꞈ maˇ na gaˇ puiˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ cawˬ chehˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ ehˉ chi teˇ hpaˍ nyi ma heh ve awˬ ceuˬ cawˬ chehˇ k'o kaꞈ yuˬ baˬ piˇ leh, na yuˬ puiˉ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ leh uiˍ la daꞈ la g'a tuˬ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ ga piˇ sheˍ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi naˬ gawˬ chehˇ ve tuꞈ hkanˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ geh kaꞈ nawˬ chehˇ piˇ haꞈ shaˉ leh, chehˇ sha ha lehˬ ve awˬ bon htaꞈ htawˇ nawˬ k'awꞈ caˉ leh naꞈ piˇ tuˬ kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve laiˉ ceuˬ htaꞈ g'a hpuˇ chehˇ ve teˇ hpaˍ cawˬ chehˇ tuˬ yoˬ. Iˉ kaˆ uiˍ ve maˇ k'oˆ, pawˇ daꞈ chaw daꞈ ve htaꞈ maˇ k'oˆ, g'a hpaw toˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ geh kaꞈ nawˬ chehˇ leh haꞈ shaˉ piˇ tuˬ, nawˬ awˬ bon naꞈ piˇ tuˬ bon lawˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, laˬ tuˬ ve maˇ maw maw awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ henˇ taˍ jawˬ taˍ ve htaꞈ laˇ paˆ saˍ meˇ bawehˇ k'awꞈ hpeˍ leh, teˇ pawˆ teˇ hkoˇ jehˇ ve awˬ yanˇ k'awꞈ gaˬ la ve, awˬ yanˇ kaꞈ gaˬ la chehˇ peuˬ. Henˇ taˍ ve hk'a dehꞈ ciˇ yuˬ tawˇ yuˬ tuˬ, g'awˇ jaw tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, yawˇ hui geh nawˬ chehˇ piˇ leh, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ henˇ ve jawˬ ve awˬ hk'aw lo g'aˇ shehˍ hpaˇ g'aˇ shehˍ ma teˇ g'aˇ le le hpehꞈ tuˬ kaꞈ nawˬ k'awꞈ caˉ leh sheh yuˬ leh awˬ bon naꞈ ga piˇ sheˍ. Kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ ehˉ teˇ hpaˍ puiˉ ve cheuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ cuˇ leh chiˇ mvuh k'ai peuˬ ve, chiˇ aꞈ k'ai peuˬ ve htaꞈ nawˬ k'awꞈ haꞈ yuˬ leh, teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ kaꞈ luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ponˬ leh yehˇ g'a ve awˬ bon cawˬ ve awˬ hoˉ naˬ deˇ deˇ hpehꞈ la tuˬ, ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ ehˉ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui g'a kaˇ k'ai taˍ peuˬ ve bon hkawˇ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ kaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ hui geh chehˇ leh ga laˇ shehˍ maˍ laˇ sheˆ laˇ peuˬ ve nawˬ ve yaˇ miˇ uiˍ awˬ hk'oˆ kaꞈ, loˍ ve awˬ bon laꞈ shawˍ cuˇ yiˍ ma bon cuˇ yiˍ taˍ leh teˇ ceuˬ le le kaꞈ nawˬ k'awꞈ htehꞈ k'awꞈ law piˇ sheˍ. G'a sheh k'ai taˍ peuˬ ve teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'oˆ kaꞈ chi aꞈ kehˉ leuˉ leh chiˇ aꞈ k'ai g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ kaꞈ nawˬ haꞈ shaˉ sheh yuˬ leh bon naꞈ laˇ. Maˇ biˇ maˇ lawꞈ ve bon lawˬ hkawˇ chi htaꞈ na yuˬ leh keu ve awˬ bon laꞈ shawˍ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo nawˬ htehꞈ laˇ law la tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ htaiˍ hk'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ ve hk'aw chiˇ aꞈ leh lawˬ ve yoˬ. Aˍmenˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ bon lawˬ ve htaꞈ te te k'ai htaˇ teˇ geh paˍ weˬ laˇ ve chaw paˆ teˇ g'aˇ le maˇ k'o, ngaˬ hui htaꞈ ngaˬ hui te k'ai laˇ ve htaꞈ teˇ geh nyi leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve awˬ pa awˬ e awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le htaꞈ maˇ k'o, ngaˬ hui yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ taˍ uiˍ yawˆ yan hkawˇ yaw laˇ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ bon lawˬ ve chi htaꞈ peuˬ k'ai piˇ a tuˬ awˬ pon, k'a muiˬ le awˬ leh meuˇ k'a tuˬ ve k'a muiˬ le naˍ baꞈ 143. Cawˬ nyaˍ ve awˬ yanˇ luˬ le. Chi teˇ shiˉ htawˇ kaꞈ le, bon ca la ve yaˇ nehˬ yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ le le maˇ k'oˆ, chaw mawˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ maˇ k'oˆ, awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui chi teˇ shiˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ bon yuˬ leh sheh k'ai laˇ ve yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ aˬ tanˇ teˇ tanˇ le le leh maˍ piˇ laˇ ve, maˍ laˇ ve saˍ laꞈ ma teˇ g'aˇ le le leh, htaꞈ chaw maˇ k'oˆ, mvuhˇ cuˬ yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ leh yawˇ hui ve saˍ laꞈ ma teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ awˬ bon hkawˇ yaw laˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ htaꞈ chaw ngaˬ hui htaꞈ bon hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ peuˬ ve saˍ laꞈ ma htaꞈ chaw awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ awˬ bon hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ g'a ga sheh k'ai laˇ ve, pawehˇ kaˆ eˍ maˍ k'ai laˇ ve, liꞈ hkawˇ k'a maˍ k'ai laˇ ve maˇ k'oˆ, teˇ ceuˬ le le awˬ pon bon lawˬ k'ai laˇ ve, mui hk'awˇ mui k'ai laˇ ve, teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon awˬ shinˉ k'awꞈ caˉ leh naꞈ piˇ sheˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Ngaˬ hui hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ k'o, ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ pawehˇ ca awˬ nyi hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ liꞈ hkawˇ k'a iˍ daꞈ tuˬ awˬ pon cawˬ taˍ ve yoˬ le. Oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo htawˇ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le g'a ga nyi leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ le. Peuˬ leh ngaˬ hui bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve chi teˇ pawˆ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, liꞈ hkawˇ iˍ daꞈ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ laˇ taˍ ve yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ, yaˇ nehˬ yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ le le a ciˉ chehˇ taˉ la tuˬ awˬ pon shiˍ laˇ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui liꞈ hkawˇ k'a jawˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ le. Bon lawˬ ve chi teˇ yanˇ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ teˇ peuˬ chehˇ taˉ la sheˍ tehꞈ, teˇ g'aˇ teˇ moˍ le le ve awˬ ta te shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ k'awꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ le. Chi teˇ shiˉ bon lawˬ bon ca la ve teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon awˬ shinˉ k'awꞈ caˉ leh naꞈ piˇ sheˍ. Hk'a peu-eˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ leh meuˇ k'a muiˬ liꞈ teˇ maˬ k'a chiˇ k'a, k'a muiˬ liꞈ teˇ maˬ chiˇ mvuh k'ai tuˬ ve awˬ pon, k'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 143, 143 htaiˍ hk'awꞈ paˍ geh laꞈ caˇ maˍ peuˬ ve k'o, teˇ geh tuˬ leh k'a chiˇ mvuh a veuˬ.